Hey, nos ta on? Yeah! Nos stay back! Otro djawees back den um, Dal 2. Nos ta na um, Basiruti Bar. Mane um, Basiruti Bus Garden. tu, tu djawees. Nos ta kina na Basiruti Bar. Ki tin at kobay ke weekend bon? Bon, Sí, semana kobay bij ke bon, semana dank je bon, Dios. Sí, nos tin um, nos ta bon, dank je Dios. Nos contento back ku bota pa tune intro pa wak e live kinana. I nos ke bisa bo danki tambe. Sí, sowieso, dank tambe. Pa e mil, pa e, pa e mil follower. Awor ki me sta hopi mas labai sí. Sí. Pero sowieso, dank na tur hende ku subscribe, ku follow, ku manda nos message nan positivo. Thank you. Nos ta, si bo sa de podcast aki, nos ta big up all legends, all people that did good stuff for Aruba and still doing good stuff for Aruba. Tur hende ku bin kinan ta parte di e cultura di Aruba, di musica, di DJ, di promotor, di sport. kos. This is what we do. We kinan sa nuna boso na boso flowers. Y ah, nos tin otro, otro legend trobi Otro kinana. legend. I'm sorry, we keep bringing legends. We have to. Una vez, una vez, una vez bo bai dos década, bota un Mas, legend. mas, cabo. Te quero un tiki mas. Si ta mas, ta mas, mi que ser. Eu amo que me tin 3 décadas, cabo. Ta bai yega 3 of liga 3. Sabe cuando nos dice aqui. Pero primeiro que nos começar, nos quero dar dank na Sauce Delivery. Yeah! Também nos quero dar dank na Happy Stop. Yeah! Dal, bo busca bo plato e dal dos na Happy Stop. Yes. Yep, também nos quero dar dank na EGL Logistic. Yeah! Mi carga ta bai yega mañan. Yep, mi Yes. carga ta bai yega mañan y rápido. Tambe mi kier duna danki na, nos kier duna danki na Cosito by Jen. Yeah! Tambe nos kier duna danki na SOS Hangover Drink. Teki. Yes. Tu nos Right there, invitaron ta thank you. haye, prome ku, prome ku nan ku dal dos ku nos, ta haye, anto nan ta dal, nan ta dal lung y mañan mainta ta lanta. Blet blet. Blet blet. Bo por bebe tambe, me mei di trip. Pero no, ora bo ya cas. No, Cabo. e ora ta funciona mano. Danki na tur. Ja, Yes, sir. Nos tin un leyenda awe tambe. Awe nos tin un leyenda big. Nos ta bai di bia start kuné. Nos tin un leyenda DJ awe. Pasobra, si bo sa, No mira bai asina. wak podcast na cabo, bo sa ku nos a menciona e homem que na nosso nombre den e podcast muita dos episode seguro começamos a mencionar Sí. su nombre den jele. E danki Dios que homem que por ha tra tempo, porque homem que nós tá hopi busy. So nos E ta logra gare awe pa nos duna boso un awesome podcast. Nos bai introducir e di biaha. Sí. Let me check esa Check rato. bo mic, wasi di bateria di. Mic check, 1, 2, 1, 2. All right. Hey. Awenochi. Ken nos tin awenochi? Dale pa mira so. Awenochi nos tin un legendario DJ di Aruba. E guy cu nan a toca from beginning beginning caba na Aruba. E homber cu nan ta toca house, e homber cu a yega toca hip hop cu R&B. E homber cu nan ta parti di e scenario mas grandi di Aruba. Vooral di e scene di house, techno. El a hali pa tur DJ nan grandi. El a hali pa tur DJ nan grandi na Aruba. E homber cu nan ta parti di diferente organisacionnan na Aruba cu ta haci fiestanan di house of otro fiestanan grandi. E homber cu nan tin mas cu 30 aña ta toca. E homber cu nan ta toca ainda. Ainda. Ainda e homber cu ta toca. Y mi mester gewoon un Mi ta un fan di dje, dus e mester bin awe hier nada. Awenochi nos tin nada menos ku DJ Teo aka Mister T! Yes sir! Yega mi ruman, yega, yega! Cheers, cheers, cheers. Woo! What up? My brother, man. Yes, sir. Mr. Teo. T. Kon bai? Ah, what's up? What's up, man? Go, bon nochi. Teo, ki tin? Pone bo, bo, bo celular riba silence. Yes, sir. Awe nos a bin dal los ku the legend, Mister T. Yeah. Yes. Teo, bo ta, bo ta. What's up, man? I'm good. Kon Mi bai ta bon? bon, mi ta bon, mi ta bon. Kon bai ku, te kosta bon? Kon bai ku e pandemia? Pasobra mi weta ma kon bai ku e aña pasá e pandemia tòg baris bo ta bo survive? M'a survive, m'a haya covid tur kos, pero resien Oh, m'a man. kabi Sorry to hear that. rekuperá. Pero e no a da mi duro, dus mi ta, mi ta Bo no, bon. bo no, bo, bo no a vakuná o bo no a vakuná? M'a vakuná, Ok, si. ok, ok. That's good. That's good. Alright. Te, kon bai? Bon? Si? Yes. Te, abo ta un persona keto. Si, mi no Bo ta un ta papia DJ hopi. hopi keto. Pensei, un hende no sa nada di bo eigenlijk na Aruba. Mi ke sa No. nunca bebida bo, no, mi no tene un entrevista ku ku bo Heb je konta. toen een entrevista ever, Theo? Ever? No, mi ta kere ku no. Uitgebreid? Uitgebreid meneer comienzo. No, maar wat un paar, pero hopi aña atras. Mane, aña 90 den revista, segun mi, Ah, ok. exclusivo. Oh, ok, ok, man. ok. Nice. Internacional mas, si. Ah, ok, oh, oh, Internacional ok. mas ku local. Theo, bo a nase kinan? No, mi a nase na Amsterdam. Bo a nase Amsterdam? Yes. Ki skol bo a bai na Amsterdam den basisschool? Bai na skol, bo ta kore? Si, mi a bai holo basisschool tabata Dorus Rijkers na Amsterdam Noord. Despues mi a bai SGR, na Bijlmer, Amsterdam. Middelbare school, m'a hasi VWO, despues m'a bai bek pa HAVO. Ok. Y ja, despues m'a bin Aruba. So ku ku 15 aña bo ta na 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 Hulanda ainda? Ku 15 aña m'a bin Aruba. Ah, ku 15 aña bo a bin Aruba. Ah. Y e tempo bo tabata den muziek kaba of e tempo bo ta bo a bin mene bo ta gusta muziek kaba of den basisschool kaba bo ta gusta muziek kaba? Ah, no, m'a cuminsa mi tata den muziek di hopi yong, den seis, shete aña nei. Door di bo famia of door di Door bo di famia. Bo tata, bo mama? Mas tanto, bon mi mama sigur y mi omonan. Y nan ta toca disco y ora bo ta tende nan bo ta gusta loke nan ta. Disco. Y bo ta corda ki tempo aki nan ta toca? Bo no ta corda ki tempo aki? Early eighties e tata Grace Jones, Tom Brown, funk. Wow. Old school funk. Wow. Si? Yep. Wow, wow. So e ora ba dis ba kusa ba ba ta gusta muziek anto e ora ba dis di un dia bo ta bira um, ba dis di bo ke sigui back den bo ke toka ba wet un DJ bo ta bisa mi ke bira asina of kon kon el a bai? No, e storia ei ta So yu hende sa di storia mi ta kere storia un hende mester tende kon el a bai so. Um, un amigo di mi a gaña ku mi ta DJ. Oh shit. I ta ki aña bo ta kuantu aña bo ta tin e tempo ke el a gaña ku bo ta DJ? Um, 13. 13 aña. Ok. Si, la Kon yama gaña. su nomber? Kon yama e nomber? Mi ta kòrda. Oh, bo ta kòrda. Si, si mi ta kòrda. Ok. Un amigo di skol, el a bisa mi, el a bisa tur su amigonan si esaki ta e mihó DJ ku tin, bla bla bla, e tin ku bai toka. Anto ta un fiesta di skol. Wow. Na Hulanda, na Dus, Amsterdam? Na Hulanda, na Amsterdam. Dus nunka m'a toka. M'a kumpra disko si, pero nunka m'a toka. Nunka m'a touch un set di Un mixer, turntables. nada di koni? Nada. Bo nan yigi wak, bo yigi wak, Ah, si. nan si, pero bo nan yigi wak nan den, bo a bisa mane. Ku bo mishi ku nan. Bo tof Ma ku nan. yega di wak di mes, pero nunka ma mishi of purba mes. Purba Nada, mes. na. Ke men bo ta bo ta ta pone bo ta bo ta tin bon selekshon di muzik si, esei si mi ta kere. Ku bo a kumpra. Si, for di mi ocho aña mi a echt kuminsa kumpra disko. Si? Dus ku tur e plaka ku mi tabata haya mi tabata kumpra disko. Bo ta traha na e supermerkado anto bai bai kohe e plaka bai bai. Bo sa Mi geld. bo sa Na Hulanda bo ta bo tin statiegeld riba boternan, boter bashi. Bo ta trese na supermarket. Anto kada biaha, kada weekend mi ta trese tur e boternan bashi na supermarket, haya statiegeld bek. Kuenti por ta dies florin, diesinco florin, tur e plaka ei ta ta bai na disco. E i pa e disconan bo tin aina? Si, mi tin tur. Wow man, that's good. Un par ma perde mi ta kere pero. Ke men dje tempo ku dies anto ora bo amigo bisa bo sa ki ta DJ bo bai skol anto e ora ei bai ku e toka si na skol? Actually tabatin un school party anto mi amigo a bisa mi e tin ku bai toka dus e organization a bisa ok abo ta DJ bo ta bai toka. Dus prome bia di mi bida ma si gewoon un stapel di disco manera 30 cuarenta disco nei ma bin. Nunca m'a yega di toca, nunca m'a yega di mix, nunca m'a yega di purba. Gewoon pone un cantica, pone otro cantica. Mi no a mix nada, gewoon toca cantica. Mei ora el a bai bon. En a gusta, el a bai bon. Si. Wow. Y wow man, y despues bo a sigui school, bo bai, bo bai, bai, bai cumpra bo mix e ora, bo a dicidi di bai? No, no, no. Te esey ta ta na Hulanda ainda, dus mi ta kere esey ta ta aña 88. Ok. Despues di esey aña 90 mi a bin Aruba. Pa bin biba? Anto, pa bin biba. Mi mama ta di Aruba, dus. Bo mama ta Rubiano? Si. Ah, ok, ok. Shout out na my moms. Yes, sir. Ja, ku mi 15 aña mi a bin kinan. Mi a bai skol, mi Bo a bai skol kinan? Mi a bai skol kinan. Ki skol bo bai kinan? Mi a bai Marie College i Bushiri. Ah, ok. Bushiri Hotel School. I bo ta tok, ora bo yega kinan tampoko bo ta toka, bo ta toka ainda? No, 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 no. Mi, gewoon e uniko bia ku mi ku mi a toka tabata na Hulanda, e school party. I de fiesta e school party anto bo bin. That's it. Wow. Wow. Te na aña 92 mi a kuminsá toka na Aruba. Pero kon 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 bo kon bo haya konan ba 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 bai kuminsá traha anto buska bo men konan anto bo disi lami wak si e konan kinan ta bai af? Ah, basa nunca m'a stop di toca, dus nunca m'a stop di cumpra muziek, cumpra Sí, disco. aha. Dus mi tabatin un collection, historia ey, bo sa. The Cellar tabata e lugar E unda m'a prome cuminsa lugar? toca. E prome lugar Despues cu m'a di cuminsa school toca. te na Cellar of toch bo toca No, na no, no, ami- mi tabata bay school, anto, Ah, mi sa ken, sí. Bo spanta mi caba te, bo sali fi Hulanda bin te den Cellar, ta hopi bon. No, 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 no. Ma, ma bin kinan ku mi 15 aña, ku, ku mi 17 of 18 aña, tur anochi mi tabata sali. Dus Wow. Wow. mi mama, mi mama bisa mi, di como ta riba kaya tur na nochi, bo ta gasta plaka, di como no ta purba di traha plaka. Si bo, si bo ta sali riba kaya, bon, m'a pensa, ok, mi ta bira un DJ. Wow. And that's the best decision ever that you made. Bro, I'm so glad for that. So, ora ba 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 dis di di bo ta bo tin bo disco nan, pero bo nunca bo ba cumpra e cola di bo mes tempo, bo bisa no, bo e club sela a tumamo, of bo ta tin hende ki nan ku conoce bo ku ta tin toca disco of manera ta bisa No. Turntable. Si, tabatin amigo ku tabata hasi fiesta kinan, anto mi tabata, bon, purba riba nan Bo ta equipment. corda nan ainda? Bo ta corda? Amigonan? Aha, ku ta hasi fiesta No ku tempe? tabata miniteca e tempo ei. Sí? Ken a tabata? Bo ta kòrda nan? No, mi ta kòrda. No tabata Genisi, tabata Un otro, un otro, un par di Ok. guy mas grandi. Despues di esei, ke a pasa? Mi a bai, ok. Konta nos promé ku sèl, no? So, promé ku sèl. Sí, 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 no, mi, mi a bai, mi a bai traha un kaminda, mi ta kòrda unda, pero mi a drop out of school. Ok, ok. Paso mi tata sali asina hopi. Actually Bushiri no a tuma mi mane un, un local, dus mi mester paga tuition, ku tata 10.000 pa aña of algo asina. Anto mi no tabatin, mi no tabatin e plaka ei. Dus, ja, ma sigui sali, anto despues, aña 92 mi ta kòrda mas o menos, mi tata sali hopi, dus Pafó di de cellar bo tabatin un muraya. Anto einan semper ami ku mi mi amigunan, anto hopi hopi otro hende tambe, tabata sintá ta gewoon bebe, papia, whatever, gewoon hang. I einan m'a bin ku un manera un portable radio, un boombox, anto sintá pafó anochi mientras tur hende ta paden ta baila, anto nos ta pafó. Anto e doño a bin sali. Un anochi Joop, Joop Royakkers, ku ta doño di Aruba Wine and Dine. Sí. A bin, e tabata tem, e, e tempo e tabata doño di The Cellar. El a bin pafó en ta bisa, pero dikon bo ta kifó ku bo muziek? Dikon bo no ta paden? Paden tur, tur e muhernan ta paden. Dus m'a bis'é, pero mi ta gusta muziek. Tabatin DJ tocando e tempo ei, mi ta corda ken nan ta, pero... Pero bo ta piando di cellar, sorry mi ta interrumpí bo. Bo ta piando di cellar ariba of tur dos ta on di tempo? Ariba y abou? Ariba a cabi habri. Ah, ok, ok. Echt, abou tabata, nan a pone DJ pa di biaha, pero ariba nan Cabi ta- habri. Si. Kina ta toca ariba ora kina, kina ta toca ariba nan? Merengue salsa mi ta ker. Tur cos. Si? No, no, actually no, no, pero e tempo ei, segun mi David, bo ta conoce David? Aha, David, David si. Nataf? Aha. E tabata e DJ e tempo ei. Wow. Pero el a bai, anto un otro hende a tuma over, Jason ku un par di otro guy mas. Pero nan tabata toka house of otro kos? Tur kos. Eighties, eighties music of Gewoon- nineties music? Eighties, nineties, dance. oké, oké. Whatever de ene tempo ei. Sí, gewoon chart music. Pero diferente ku tur otro lugar na Aruba. Dus vooral David tabata, su style ta hopi eclectic, pero hopi special tambe. Dus, Oké. Con nan cu bo no tende nunca of cu bo ta bisa cu. No, con mi conoce, cu Cu bo tur hende conoce? conoce. Ah, oké, Pero oké. hopi hende no tin de balls pa toke. Oh, Oh, un applaus pa David Lucena. Ja, David. What the heck, bro. E ora ei el a bisa bo bin paden? Of bo No, no, no. Mi tata pafó, el a bisa mi di como no ta paden, mi no gusta muziek. Oké men, ik men, abo por haci miho, m'a bisa si. Bo no ta gusta electro e loke ku David a toke tempe of no? No, tabata un otro guy Ah, oké, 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 Dos oké. guy hulandes segun mi. Oh, oké, oh, oh, oké, oké. M'a bisa, yo, mi no gusta muziek. Anto el a bisa, oké, pero abo por miho e ora? M'a bisa si. Gewoon mi tabata bluff. Of course, of course, of course. Anto, El a bisa bo na hulandes. Je kan Si. beter of wat? Ah, asina mes. El a bisa mi, oké, bon, bo ta kuminsá dja ranson. M'a bisa oké. Gewoon out of nowhere. Wow! Sí, gewoon een Nice. bluff So, van gewoon, to- e ora ja. e ora bo ta bai, bo ta bai hinka bo muziek den auto, e ora bo ta bai Het, eigenlijk enang m'a siña toka. Enang echt Enang? m'a siña toka. Enang m'a siña toka na The Cellars, second floor. Sí. Bo ta piano di transition te ko enang m'a siña. Mix enang m'a siña dilanti un live crowd. Sí. Wow. I bo toka bo so, bo toka ku mas hende tempi? No, no, no. Jason tabata einan. Jason Cruz. Jason Cruz. Shout out to Jason Cruz. Shout That's out my to guy right Jason. there, man. Sí, mi tata toka Jason. hunto ku Jason e tempo. El a siña mi hopi. Dus, Ah, oké, oké. E tabata mix hopi aña kaba. Hopi aña no, pero e tabata mix pa di aña kaba. Oké. Anto tabatin experience. Dus el a siña mi hopi. Dus ja, nos ta toca hunto na The Cellar ora, un par di aña. E ora di ora di djalanson ku bo kuminsá, el a keda bai i e plaka ta bon, el a puntra bo kuantu plaka bo ke òf el a bisa abo bo wòri kuantu plaka e ora ta problema? Òf esei tambe ta tambe pe tempu el a tabata bon si. E tempu ei shen florin pa nochi, algu asina. Dus tabata nèt nada. Mi promé paycheck tabata un debe. Tabata un kiko? Un debe? Debe. Dus fin di luna bo ta suppose di wòrdu pagá. Bo debe den? Ami tabata debe e lugá. Pa bebe full e bar. Bo kaba e bar? Ba dal mucho hopi dos. Ma dal mas ku dos. Bo kaba e. Cheers. Cheers for that man. Hey yo. Cheers for that. Esei ta un bon. Yeah. No e ta min. Bo ta haña nada. Bo ta dis. Si mi tabata debe nan tres shen i algu. Ainda mi tin e slip ainda. Bo tin e slip Mi tin ainda? e slip. Wow, Sí. man. Eh, eh, bo bo, mane, whatever, otro podcast pa some, bo bo djis mane publica e slip eh? Sure. I would love to, to see the slip. Yep. And Bo the tin e wanda- datum, ku ta kos mi Tata supposed ta un paycheck, pero ja, tata un un cuenta. Cuenta abri ku bala. Cuenta habri. E gato cobra bo, ja, wat debe? E tempo DJ daar drinks. Dat hoor, no, no, no. no. Despues sí, despues ma upgrade mi, mi, e no tata un contract, pero gewoon eh, ma upgrade. Pa oh. haya drinks tambe. Te, ora ku musa toca na de celda. Ma toca meestal ku David, of bisa no, mi tambe switch things up, com com ervaring se. Tempo ku ta Vita ta toka, e ta ta toka un tiki house, un tiki dance, un tiki dancehall, un tiki di Top tur 40. kos. Yeah. Sí, top 40, pero no top 40 ku bo ta sona na Aruba. Yeah. Es mas internacional, Mas, yeah. sí. Ami a kambia un tiki. Dus style kompará ku David, di mi mi style tabata diferente, ma bin ku hip hop, ma bin ku R&B, Sí. ma bin ku un tiki house Bo tambe. toka hip hop den den a sala ariba? Sí? Sí. Sí? Oh, Yep. okay. Poko Kere- poko, pero Kiko te sí. hip hop ku batoka e tempo ku Quando batoka cora. ku artista. Damn. Tempo, ey, damn. Bo tata hopi bon den R&B, sí. Sí, R&B semper Bo me tata gusta. semper bo tata gusta R&B. No, bo ta bon I ainda te ainda R&B. bo ta bon. No, ainda bo Bo ta ta bon bon R&B. R&B. Por no toke, pero bo ta bon R&B. Ki tempo, kiko mi tata toka e tempo ei? Bota Ah, Warren G, Naughty, Naughty by Naughty by Nature, Nature. OPP, e tempo ei, E tempo ei. 92. 92. Wow. House of Pain, stuff like that. Yeah. Snoop Dogg. Anto bo ta toka na riba disco. Oh, maar Disco bij i CD CD. Oké. E tempo ei net Denon a sali segun mi, of actually tabatin dos Sony CD players, ku bo no por ni mix kuné, ta gewoon un fader bo ta Ah, bo tin un mix. fade in, fade out, nada di mix. Kuné asina we. No, ma siña riba e Denon. Denon, Mi ah. tata mi tata sa ku kompa toka riba turntable un tiki kaba, pero no mucho konfiansa ainda. Ok. Pero e Denon si Bagaré di bia? Ah, ma Si. ainda mi bagaré. Ah, Denon, bo sa, mi tata asina excited, mi tata gewoon den dia, henter dia tocando. Gewoon di djeso di mainta te ku te ku E e Denon? lugar habri. Si? Anto despues toca full e anochi tambe. Nan ta laga bo bai den mainta hombre? Si, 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 si. Pero bo ta practice ta tin hende of Practice? No, no, e lugar ta sera, no? Dus gewoon practice. Oh man, but that's good, right? Si, no, But mester sharpen your practice. skills. Si, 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 claro. I bo ta tende cantica nobo tambe. Bo ta tende, si bo tin un cancion nobo cu ta drentando, bo ta, bo ta pone wak ta bon e ora bo saca. Correcto. E tempo de cella ta cumpra cantica pa bo of na tin CD na, hende cu bin cu CD of momento ta No, mi mes tabata cumpra tur cos. Nan tabata tin par di cos, pero mi no Bo tabata ta echt na toca Hulanda nan. of bo ta cumpra na Aruba? Mi tabatin hopi cos di Hulanda cu mi ta toca ainda. So, e tempo ey no tabatin internet. Dus, Oké. Tempo m'a bin Aruba, Aruba ta hopi atrasá. Sí. Gewoon kosnan ku bo ta skucha tur kaminda, m'a bin kinan, anto el a dura por ta un aña promé ku bo ta skucha nan kinan. Sí, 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 Dus, claro, lógicamente. Esei a kambia awor, pero e tempo ei si Bo mi ta tin un por. kanshon ku bo a bisa bo a trese kinan, despues bo a tende kinan? Un di nan. No, no, no ta, e no ta algo. Ah, King B, King B, Aha. Back by Dub Demand. Aha, ba, ba. Ku Must Be The Music, ma bin ku e diskonan ei, anto gewoon e no tabata e no tabata konosí kinan ainda. Despues m'a bai, mi tabata sali hopi, dus m'a bai Visage, Edson tabata toka e di e tempo ei. Shout out Edson. Shout out to Edson. Sí, anto mi fie tur mi diskonan ku mi tabatin. Anto le kere ku nan masha aña mes, segun mi. Maar wij Como meteen te maar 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 hij dan back Ah, oké. Ah, oké, oké. Si no Sí, weet sí, maar hij dan back. Ah, si, mi ta yeme woki mes, mi Ah, dat ah, is. la como den visage. No, a mi a acorda, poco dia pasá mi acordé, anto, ki disco? Mas amo ta kora, King B. Despues el a bin bij un tiki pero. Nice. Theo, ora bo tata The Cellar, ba toca, ba ta toca que men djaranson pa djadomingo, djaranson pa djasabra. No, un bia pa siman so, Bia un pa dia pa siman siman, djaranson, pero despues di un luna mi tata toca 3 dia pa siman caba. Tata dja, El, dja el, el a bai bon, Y bo mama cooper, bo mama tata mene coopera, bo ta jong, no? Mi ke mene, ja, bo, si, 18 aña nee. Dus si, ta oké con Ta oké con Income, so. Ta tempo ta desi placa cas, bo tin desi placa cas, toch? Correcto. Si. Correcto. Oké Theo, het is Yes. tijd nu dat je water gaat betalen, de web en de Elmar, of wil ik kwart Ja, pico? mi ta bai cumpra paña pa mi mas. Oh, ja. Si, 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 claro, si. Ja. Si. Damn, bro, that's Daar pasa crazy. ding, no, daar pasa ding. So, bakit nang, e lugar cambia number después. So, bakit nang, so, después ela cambia pa un outro guy, bem, se me era Beno, a bem com TMF. Ela cambia TMF tem acaba of, Bom, de cellar a começar bouw. Despues arriba a habri, el a bira de penthouse. Ah, si, De verdade. penthouse a dura un par di aña. Segun mi aña 96. Pues Benno a bin Aruba. E tabatin connections cu ID&T. De acuerdo. Ken ID&T? ID&T, mane, un di organizations di mas grandi Grandi. den dance music na mundo. Oké. Cu awa- TMP. Tempo ey, si. En dat is die mas ook. Nou a wordo cumpra Oké. door di un compania mas grandi. Oké. Pero si, e tabatin, el a impresiona mi full, no? Dus, con e ta bin di Hulanda? Si, mi ta di ID&T, mi tin amigonan, bla bla bla, mi por hay ki muziek ku bo kier. Wow. Ah, mi ta, wow, oké, bang. Benno, a habri Club Paradiso. Na Na Amsterdam. No, No. na Aruba, Na den Aruba, na- Wilhelminastraat. Dat die Na, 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 Paradiso na, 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 Ex, ex Tivoli. Ex Tivoli, correcto. El a habri Club Paradiso, sin permiso. Aha, si. Anto ami di un dia pa otro gewoon a kita di The Cellar. Un anochi m'a bisa e manager di The Cellar, oké, bon, that's it for me. Mi ta bai sigui toca na otro club. Sin cu mi sa cu e club no tin permiso, sabo nada. sin nada. Si, nan a manda mi den. No, no, porque, te, Benno, Benno no bisa mi nou. The Cellar a manda bo den. Si, si, claro. Na zundra? Ami mes lo a manda mi mes. Den. Wow. Ora pa bisa kita na na zundra, na mene, oh fuck. Si, oh. si, si, si. Nan a bisa mi fuck, oh, bla bla bla. Oh, oh, oké, oké, Hier, oké. hier, ja, bisa. Oh, ja. Oh, bye. Ja. See you. Ja, see you. Pero ja, het had een bon. Pero het had een mistake tama met de keren. Ja, maar dat is key person zelf tamen. Ah, maar bo ta young, bo no ta pensa mas leu. Si. Maar mi tabata sa cu e lugar no tin permiso. Dus e lugar existi por ta 3 siman. M'a toca 4 bia por ta. Pero yen, lugar ta yen. Si, ta bon, pero ja, sin permiso bo no por haci nada. Anto, maar de polis ta kere na mes, no? Dus, nan ta controla tur ora. Dus nos a gaña haci fiesta priva. Anto asina nos a logra 3 siman, despues si nos a, nan a cera nos. Anto, that's it. Kico a pasa ora? Sin trabou atrobe? Sin trabou, m'a bai toca na Whisky cu Jamie. Bo a toca na Whisky? Si. Temporada. Ah, mi sa bo a toca na Whisky. Mi ta Jamie mi so. ta mi ta Si, mi tabatin sigur mi un Mane, anochi laat, despues di 3 or, mi tata bai Whisky pa toca nan pa cera anochi, bastante. Oké. Cu bastante tempo el a bira house music aba. Wow. Ja. Wow. Y b'a bai ke e tempo cu bai The Cellar pa keda house of b'a bai transition na e No, band, e son E tempo ey mi tata toca, toca mas tanto R&B, hip hop, house, dancehall. Ah, bo toca dancehall tambe tiki, si? Si, claro. Ah, te va sorprender. Damn, damn, damn. Hey, yes, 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 yes. Toca dancehall tiki, no, ta bon. B'a keda, b'a keda na, na, na whisky, despues e banda bo bisa cu TMF di habri, of un otro cosa di habri? Si, si, mi no ta corda. Of ta Pero penthouse, penthouse, bo bin back pa penthouse? No, esey ta despues, m'a bay un par di luna na City One. Ah, si, City One. si, City si, One. si, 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 si. City One, mi ta toca nan cu Kenny Omix. City One mi a wou por bia. Serio? That was 96, 97. Esey ta tempo di, con yama? E fiesta nan di Di Clarence? Clarence. Clarence, ja. Si, si, ma in daar probeer mi a wou. Serio? En bij vakantie Aruba, na de 27. Sol Train. Dat die un fiesta di R&B denen, of hip hop, mi ta corda e line up, mi ta corda m'a wabi denen. En si mi no ta hera, si mi, Theo, have me wrong. Mi ke sa bo dat die un tuinpak besti. No. No, okay. Anyways, Mi pero no a yega di Pero te kora ma wabo si. Bo ta un tiki mas yen si ku bo ta. Si, si, mi ta hopi mas yen. Anto mi te kora ma wabe den anto bo ta toka Next, Too Close. Ah, si. Bo ta toka Pero Foxy Corrida ta Brown. Si, si, Eh, si. Like those things was ta hits. in e tempo. ei. Hits di e dianan ei, no? So, DJ Kool, Let Me Clear My Throat. Yep. Yep. E tempo ei ta Soul Beach a kuminsá tambe, promé dos, tres aña. Tempo Soul Beach ta ta trese hopi hende E ainda. tempo tabata, sorry pa. Soul Shack? Sinbad. No, e tempo tabata Sinbad. Sinbad. Sinbad, si. E Soul Shack tamba a habri. Si, korekto. Pero esaki ta promé ku Soul Shack. Dus, Aha, oké. Si, tempo. Anto Keno mes ta toka huntu ku bo? Na kuminsamentu, despues el a bai, anto m'a sigui mi so. Ki boso a toka den hip hop, R&B tuko, ma Ah, house? tempo ei hip hop, mas tanto. This is Tiki house. 96, 97, right? Ja. 96, 97, so. De ora kuantu tempu bo kere einan? Net menos ku un aña mi ta kere. Despues mi bai The Cellar bek, dus TMF, sorry. TMF. Na Na tempo switch up. ei E men doña Joop Benno. of Benno, men Benno doña. tuma over TMF, anto el a hire mi. Wow, aplauso pa Benno, pa hire, hire bo. E de mas ku bo sal den nan, pero toch el a hire bo bek. Den tur e comienzo cu te wak no sa conta, que me bonta traha apart nunca. Sempre base nightlife de DJ, bonta traha Full nunca time. full time, nightlife. aha. Que nunca bonta lanta mente bay traha un caminho. No. Wow. Que me Maar eigenlijk vacation jobs, pero Si. Boah, tempo mi tabatin 16 aña na un hotel of algo. Ah, ok. Cu un hook-up. Cu Pero un ki dia ba trabao stop na- bisa, no, awor ki si ta full mi ta bay haci, ki dia, ki dia ba bisa no, mi ta bay lanta mainta mi ta bay traha, mi ta kere esaki mi ta bon. Ah, tempo mi a cuminsa toca na The Cellar mes, dus 93 na e caba. Ah, ba bisa caba cu ya. Gewoon full time DJ so. Wow. Un aplauso pa esey, Sí, ruman. sí, tambe. Wow, paso E ta duro. E ta duro y y babay y babay pe tambe. Theo, ba caba cu City One, ba bay TMF back, then despues TMF unda bo bay? TMF a bay un par di aña segun mi. Despues di TMF, wow. Ba bay Club Despues to di Dogs of actually algo así, di no? di TMF, despues di TMF mi tata toca na casi tur lugar. Ok. Ba bira Mi no ora ta bisa freelance DJ? Si. Ok. Mi no tabatin un residence mas, pero e tempo ei mi tata toca na Havana hopi. Mi tata toca na E-Zone. Dicen ta Mi ta pidi bo, kora. no ku bo ta residence di nada di nan. No, mi no ta ta resident na niun I di ora e bo bai lugarnan toka ei. na tur lugar ta bo keda bo keda stand riba house of bo ta bo ta toka tiki hip hop ku dancehall No, tok? tempo ei kaba m'a switch full pa house. Ki tempo bo switch bo bisa bo sa kiko ta basta wak mi. 98 nee. Ah, no, pasobra eigenlijk ami ami ta pa mi no bai hopi dilanti, mi ta Aha. kòrda e ultimo e prome fiesta di di Funkateer. Funkateer, Esei bravo, ta lo bida ultimo tambe. biaha ku mi tabata toka hip hop, mi sa si por ta tin mas despues, pero mi no ke bai djele esei tabata 97, 98. Algo así, no. Anto e nan mi tabata toca, a mi no a conoce bo tampoco. Mi no sa con bo ta Lionel lo a conoce bo prome. Anto y tremendo, bo sa Porque era bastante Tabata claro, conoce sí. bo di Beach Bum. Aha, Beach Bum Sí. tam, sí, pero no, no cu mi ta conoce bo mi pa toca mi ke sa, ah, bo ta toca house. P'esei ora mas Ah, ya bo den sí. hip hop, p'esei mi eh, y, y bon tambe, no? Pero mi biaha tempo toca R&B, tremendo, mi, mi no ta kita din duda. Tremendo, pa mi salba fiestas, mi meta toca kake tembe tambe. Mi me acuerdo un hende pista, mi no mi no ta, mi no ta, mi no, mi te pista verdad, mi no pos con, bo no pos con, nunca te verdad. Y mi home que bin salba e pone hende baila R&B ko pa, pa, straight. So e tata, e tata, bota mix ang bom. Bota Sí, mix ang no, bom. E tempo no ta time nung entro ko auto, ta bota homo ta heavy CD, sa kete cantica no. That's it. Yep. Yep. Sí, e That's it. tata. Prome que sei, pa no bai hopi li, ken prome que sei, e penthouse te sticaba, of just sei penthouse bin? No, penthouse tabata di 93, nee, Ah. te 96. Ah, ok. Despues el a bira TMF. Y Dus, despues TMF porque la ho, tena, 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 TMF, tena, tena los mi ta kere pies, tena, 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 99, nee, mi ta kere. Yep. Y despues si pa keda, bo bisa, Dos bo kiko, mil. ta basta, I don't feel anymore. No, un otro guy a tuma over. Anto el a cambia full e, e style di e club. Anto ja, m'a bai toca otro camino. M'a bai toca na Cobalt Club. Ma no, tur e club na di tempo nee, no? Y tur bo toca house? Si. Que me ora si bo pone un reto bisa, bo kiko, bo ta house y toca, mi no toca nada mas di. Si, no, e tempo e house tabata nobo. Dus e tabata mas exciting. Hende tabata mas, ja, nan ta baila mas. Aha, oye. E crowd di hip hop, mi no sa. Hopi bia nan no ta gusta baila, nan ta gewoon para, ta wak otro. Si, si, I know, I know. No, Si. Dus ma esey love, dus p'esey ma ma step over na na house music ku semper mi tabata gusta tambe, dus ya, mi a bin di Hulanda, ma ma krese ku house music, so pero djis nunka mi tabata tok'é. Mi tabata kumpra diskonan si di house den añanan ochenta kaba, pero mi no tabata toka nan te despues na Aruba. Oh, ok. I bo tin nan ainda? Si, tambe. Bo tin e disco nan ainda? Yep. I love it. Wow, man, love that. Bo tin Teo, ainda? pa mi semana pa bisa bo e tempo nan tabata scucha house, di chikito kaba ken ta e persona ku bo ta scucha e tempo ora bo ta mucha, ken ta bo influencer di house e tempo of ken ta bo ta look up to of no look up to mane ken bo ta kumpra disco di house e tempo ei. Ken mi tabata E hendenan ku ta wak ku ta Jason ta un ku mi mester menciona, sigur. Pero e tempo ei tabatin hopi DJ ku mi tabata look up to. Mane e tempo ei den Kaya Grandi, mi ta papiando kuminsamentu di añanan nobenta, pasobra mi a bin Aruba nobenta, dus 91, 90, 91, tabatin DJ show off den Kaya Grandi ainda, riba Plaza Daniel Leo. Un guy ku tabata super hopi fucking bon tabata Little Patrick. Little Patrick, si. Ta increíble guy tabata. Increíble, ma wita Little Patrick. Ma wita Little Patrick na Arashi un biaha hopi aña pasa. Ho, sus hopi aña pasa. Anto e tabata scratch asina bon. E ta chikito, e ta tin mene, e ta tin 12 aña. Ami ta tin 15, 16, ku mi ta bita un ban grandi. E ta Rubiano? Rubiano, Rubiano, Rubiano. Mi lo kere kosi. Nunca mi a echt konosé, pero gewoon mi wak e, mane, E wow, e tabata guy scratch, wow. mane. Toca, scratch, tremendo. Pero ya, nunca mas. A nem visto, mi no tiene nada mas dje. E tempo ei tambe, ken mi ta look up to? Chando. Chando Colina. Sí. Chan, Chando Colina? Kon yama? Chando E otro, Wouters. Chando Chando Wouters, Chando sorry. Wouters. Sí, Chando Ja, Wouters. Chando Wouters, ja. Chando Wouters, un Chando, badass. Chando Wouters. Yep. Chando Wouters tambe mi conoce. Olo di 80 sí. Ta Sí. wak nan di. Sino ku mi ta wak nan di kaba ta Eh, eh, tokando. Kiko ta e disconan ku bo ku bo ta kumpra tempo di house? Ni kua kua gruponan di Inglaterra e tempo ei of Merka? Of hasta Hulanda e tempo ei? Bon. Ku bo ta kore e e Of e tempo ta DJ ta sa DJ ta sa kantika e tempo e kaba? DJ ta sa kantika e tempo? Sí, tempo e kaba. Sí, holo. Sí. E tempo ei, bon, añanan añanan ochenta ta ta Lil Louis, Fast Eddie, Sí. Mister Lee. Yes. Um, Frankie Kosnan Knuckles? asina. Frankie Frank, no. Knuckles, no echt. No echt, no? No. Bo Todd toka, Terry. bo toka na Todd Terry TSC. di mes. Todd Todd Terry, Terry ja. tata. Ba je toka trends? Si. Tambe. Hopi aña? Hopi. Bien, hopi aña, um, bo bisa te. Fin di añanan 90. Sigur, tata. Masha grandi mes na Aruba. Masha Aruba. grandi mes, si. Si, e tempo ei. Sigur ku si. I despues ke el a kaba bo tin ku bai despues ke kua bai un rato e bai pesa baha full bek atrobe e ora ta e ora ta Ah, sa e e e tempo ei um, tabatin asina hopi um, genres di electronic music. Dus bo tabata bo tabatin Prodigy, Chemical Brothers, bo tabatin tur esei. Bo toka gaber? Tambe. Am so mi ta gusta gaber. Tambe. Ai gaber, a mi Mi tem mi mester Party a toka- Animals di mi mester- Hulanda, Gabber Piet, TB, of of ta mas Prome prome quick que sei, sei? pro hopi mas prome que sei. Oké. Kuminsamentu di añanan 90, pero mi mester a toka gabber pasobra hopi I like holandés ta bai de cellar, Aha. anto Toka nan tempo ta di pidi gabber gabber ku so. hende bisti nan jeans e holandés e holandés bisti ku t-shirt blanco. Australian Ah, Spark Air Max. Australian. Ja, Aha, ja. aha, si, si. Of Cavello, Yep. TB. Si. I bo toka nan, i ainda bo tin e disco nan, ainda bo tin No, no, no. Si, Por si, ta bo un par di CD ainda, pero disco nunca clásico, ma, no? Bo sa- disco nunca ma echt compra. Di, Ah, di di- di- gabber. di gabber, no. Ta E gewoon ta bira un compila classic. compilation CD. Si. A mi mes no tata. Mi tata een kick, un rato, pero despues mi pensa, okay, this is not for me. No, mi tampoco. Ja, mm. bo ta jong, bo tene, pero si ora ku bo bira bieu, no, later ta bira mene. Nee. Maar gabber ta keda un, ja, e te ainda si, no? E te riba Q, Q, Q Dance te. Q Dance, si, nothing stage grandi, Si, Tour Festival Bo ainda. di Hopi hende ta gusta documentario koe. di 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 esei. Theo, so ora riba bira freelance, tin E-Zone, Bahia, Club 2000, Cobalt, e ora kiko ta ta next pa Theo despues di tur eseinan? Well, actually, na na TMF m'a conoce Maurice y Karim, Neme. Esei, nan mi ke bai ku. Si. Shout out to both of the brothers, man. Love you guys, man. Shout out Karim ku Maurice. Prome ku esei, prome ku mi echt konosé nan, Benno tabata trese DJ for di Hulanda kaba. Mm -hmm, Wat Toka DJ na, nan bo ta kòrda? e prome ku mi ta kòrda tabata Per, DJ Per. DJ Per. Mi ta kòrda Di DJ Per. Amsterdam. E tabata un resident na Matzo, Amsterdam, segun mi, anto el a bin toka na Aruba. Anto asina, bon, e fiesta bai asina bon ku nos a disidí di DJ trese Per of mas DJ Peran? Per. Per, oké, Per. Despues di esey nos a dicidi di trece mas DJ Benno Aruba. dicidi trece mas DJ? E tempo Benno ta Nos, no, e tempo ey nos tabata traha hunto. Dus Benno tin e club, anto Maurice Karim y ami ta Ah, boek na e bin, DJ. na bin e den, nan tabata yong, na bin, no, na, mi no yong mi edad, porque mi, ya. Pero mi ke na bin e den, anto tende bo toca anto, of na conoce Benno anto e ora bo conoce nan? Sí, nos tur a conoce otro den, den Wow. TMF, anto nos a dicidi ga ban, ban boek DJ's internacional. E tempo ei Funk Boogie a lanta? Funk Boogie ta di e tempo ei. E tempo ei, se tempo ta I Love Musica, e tempo ta Funk Boogie Funk present. Boogie tabata di un di un un amigo di nos di Merca. Ah, ma ke ta, Nos a trece concepto Aruba. Oh, mi tin un flyer na di Funk Boogie, no? Si? E mi tin un flyer Wow. Si, si, si. Si. E flyer cu e ke radio blanco of te ra, e tambe un tele, e tambe un rondo asina aki, e tambe un ra, e tambe un Ah, si, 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 si. si, Ta si. Funk Boogie ta teme ainda. Si, si, ta Funk Boogie ta, of ta Segun musica. mi musica. Musica? Musica Presents. Por of tambe tin un di Funk Boogie. E ta ta Musica Presents ainda, despues I Love Musica. Pero, Algo bin. Dus e ora mo e e so de den kai tema na morocho. Si. E e morocho na con con e processo bai con na topa bo con e ko bai con con bosa link up. Bom, nos na gusta con mi ta toca. Okay. Anto e muziek no ku mi ta toca. Anto e guy nan ku a bing for di Merca, Atlanta, nan tambe gusta, dus nos a dicidi Na di tu gewoon, raver. Nan ta rave, Si, no? Na si, tu si, raver. si. Na tu raver, na tu Raver raver, pisa. na tu raver, na Si, si. tu raver nan ta. Yes sir. Si, na tu raver. Nan ta echt, nan ta, nan ta echt te koning. Miguel, bo por ta qua, bo por ta gusta e cantica, pero si bo tin un raver, bo ta mas dieper den. Yep. Si, mi ta pensa aki, si. Si. E ora e morocho na con bis bo bisa bo hey Teo mi ke bo binki now of of con Ah, dat is bom. Nos a, nos a cuminsa haci fiesta na TMF mes. Dus, Okay. Bou di Funk Boogie. Bou, bou di Funk Boogie, despues a cambia pa musica. Musica, ok, musica. Okay. E ken a bin cu e nomber ora? Ken, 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 abonda cora cu name a bin cu Maurice Karim a bin cu e nomber. No, musica. Si. Y ja, nos ta book DJ for di Atlanta mas tanto. Pero ora Teo sale afo caba? Teo, No, sorry, no, sorry, ora DJ Benno, Benno sale afo. Ah, Benno, no, Benno sale afo caba. E tempo cu nomber DJ Teo. Ma cuminsa cu Teo DJ Sanders. Teo. Aha, porque Despues tu el a cambia pa Teo Teo Sanders. Sanders. Despues un DJ amigo di mi, amiga, Isis, 100% Isis. Oh, now we going in. Now we going in. Nos a, nos a boeken. Anto el a bisa, bo sa, bo tin ku cambia bo number. Bo bisa di kon, bo sa cuanto DJ Teo tin caba? Pero ja, mi por ta mi tin ku hasi cambia mi number pa Teo Sanders, pa pone mi fam tambe. Así que men, por ta. Anto, e tempo ei m'a cuminsa produce music tambe. Dus hij Oh, nog you produce 20 music? Si. Oh man, I didn't know man. Hij nog 29 nee, Wow. m'a cuminsa. Y, of no 28 caba. Y, mi producer name tabata Mister T. Nice. Um, Applaus pa esey, applaus pa esey. Get it in. Let's go, dude. Anto m'a dicidi di tuma, tuma mi producer name como mi Mr. DJ T. name, Mister T. T. Ja. E ora si pa kita Teo Sanders, Teo Sanders keda toch, el a keda toch. Bom, no, maar gewoon Mister T. Full Mister time T Mr. voor T. die tempo, eh, So na- 2000, eind 2000 seconden. So na conoce e ora na keda hasi fiesta y despues fiesta e ora ta tur siman so, e ora ta un rato ta 3 bia pa luna, 4 bia pa luna tin fiesta. Si, si, si. Mi ta corda pa toca cu tempo di Havana, mi ta mas e main, dus e tempo bo ta hasi fiesta mas na Havana, right? Of, of, of e ta manera La Cabana tambe, mi ta corda un fiesta, DJ Jean ta na na, un Cabana. DJ Jean ta ta Havana, Havana. Havana. Biaha. Bom, e, e cosa Havana, mi ta bon amigo cu e doño di Havana, ta e tempo e, dus nos ta boek op DJ's pa nan, pa nan full moon parties. Exactly. Exactly. Sa, full moon Dus de full moon parties. parties ta ta op die grandi mes, e Yes. tempo e, dus nos ta ta E full moon party começa primeiro na Mumba, right? E prome prome dos, tres staan dos spelen of bij- tres staat na Mumba. Si, Despues si. la bij Havana. Ta Joop met het ding, hè? Joop ta, Joop Kuhari. Kuhari ta tin full moon, si. Joop Kuhari, si. Joop ta tin Havana tambe, prome Havana. Prome tata Anthony Muyale ku Ah, prome ta tin nada, ah, prome, ah, prome ta tin nada, ah, prome ta tin nada. Si. Ke Anthony Muyale Tampoco na. Edson tata toki binnen. Correcto. Ah, ja, oké, oké, Ah, oké. hopi DJ toka den, pero, Si. Laga mi wak. Si, nos a boek mas y mas DJ. En bes di Ken ta DJ ku boso boek e tempo ei? Dus, ami sa mane tempo ku boso musica. Tempo ei, ma awor sa menciona DJ Jean, porque altijd DJ mas ku man ku boso boek e Ah, tempo ei. DJ Jean a bin mas Mas despues. despues, pero Si, prome ku prome ku esei- esei tata DJ nan Di Ja, Inglaterra. maar Misty Kiss. Ah, hoop Misty di Inglaterra. Hoop di Inglaterra, pero connection di kon. Ken ta tin connection Inglaterra? Zeg maar die- Bota viaja, anto bota conoce gente, bota bij e tempo e Miami Winter Music Conference. Dus bo ta conoce hende, bo ta sali cu nan, bo ta, hey, bo ke toca na Aruba? Sure, let's go. Oh, ok. Asina. Oh, ok. Anto, ja, e mundo ta hopi chikito, no? Dus den e, den e mundo ey tur hende conoce otro. Pero toch, un ticket pa Inglaterra kinan toch, e ta caro, no? Mi ke meen. Sí, pero ja, bo tin cu wak strategically, dus ora nan ta na Miami, Ah, ok, bo ta ok. book nan pa bin Aruba, no? Oh, Ticket ah, tres, na- cuatro na- cien na- dólar. ora bo Sí, tin para- e ta sali, e ta En sali vez di compania mas Inglaterra. barato. Sí, correcto. Oh, ok, ok, ok. So e ora ba, ba, ba keda toca, e go keda música, y después asina la keda bay. Fiesta y e prome e ora cu e prome fiesta e salario ta bon ah bo tin cu cobra di bo mes e tempo bo ta parti di musica ainda bo ta cobra un aparte ta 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 alright e tempo ainda chef rima asina no mester no mester mene No menciona pero e ta e suma Cu tempo el a bira miho si. Si bo por a como un jòrda di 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 doshen dòler treshen mi un voorbeeld mi sa ta jòrda pero mi ke men Si mi tata Cu tempo el a better bira off si. Ok, ok. No, no, pasobra nos, no, tin ora bo ta bisa ki, nos ke sa ki dia bo bisa mene, awo si um, e cat ki ta bai haya. Si. Wak. Si. Ku of Ah, mi sa. Sa ta haya. Wa, en, en, gewoon, en Sí, mi ta kere. Nos dos, hopi biaha, por ta hende nos sa via Instagram of app, nos papia ku otro privé, gewoon about sneakers. Sí, no hay bo klas. Like, Bo, bo den sa kabana. Djis pa bo sa ku, Te tambe ta un sneakerhead mester ku mi. Ando bra nos ta connect leu leu ti biaha ku otro. Ey yo this this sneaker this sneaker. Dus mi sa ku bo tin hopi sneaker tambe. Just un sneaker question. Kuantu bo sneaker bo tin awoki bo ta kere den bo closet? Niun idea, pero hopi menos ku antes. Ma ma duna hopi sneakers ku mi no ta bisti mas. Dus charity. Ah, ok. Ja, gewoon Un tempo mi tabatin kuater shen par di Ja, a mi sneakers. tambe. Ta mane, ok, dos pia so mi tin. Sí. What am I gonna do? So, bo ta, bo, bo ta un freak sneaker, pero toch, e tempo, whatever ku plaka tin, e sneaker ta bai prome. Doesn't matter ku bo a gana un bon plaka ku e sneaker Come ta pa kiko. Sí, sí. Yeah, exactly. Sí. Come pa kiko. That's a sneakerhead mind. Aplauso pa dat. Sí, ja, Yo! ja, mi da aplauso. Sa kita, sa kita un sneaker, sa kita un sneaker conversation di biaha tambe. Mi ta kòrda bai manda un, un portret. I don't know if it's this year or last year. Wa manda mi un video. No, eh, basically manda un video bisa mi Ed wak esaki. Ta kita tur e cats nan ku a daña di solo, di calor. Ah, si. Bo ta kòrda? Wa manda Si, mi si, tur si. e, ta di pari ku nice idea na mi ruman. Si. Awor ki Anto, nan- e basta den mi kurason. Si, ta hurt. E ta hurt, man. Mi ma saka portret di tur promé ku mi a tira nan afó. Si, Dus, wow. ja, awor ki nan Kersnan di aña 2012 nee ta kuminsá Kuminsá. fall apart. Si, si. Pero bo ta tira afó, eh, bo por bo por restore no? Si, pero mi no ta bai hasi et. I mean, Wah, si ta un classic, no? Si no ta, si no ta un, si ta un classic, bo ta bisa esaki a sali cinco den, bo bisa un classic mi ta piensa si dies a sali pa mundo of binti, I mean, I mean, ta bai tira afó si, no mi ta bai. Ah, mi tin, mi tin un par ainda ku mi tin for di aña 2008 segun mi. E ta in the box, nunca mi a bistié. Gewoon Bon. e tempo Dead ei, stock. 250 par na mundo. Eh. Tin un Adidas Micropacer. Ku a bin den un box masha grandi mes. Yes. Ja, bo no ta haña kumpra mas, Mas. pero mi tin un par ainda, dead stock. Keme bo por, un anytime bo por bende un bon sen. Si abo bo ta bisa no, esaki te kere te, te ora pension. Bo sa, mi no sa, ma purbe di bende un biaha. Pero el a bin bek, el a bin bek ku mel, pasobra algo bai malo, mi no ta kòrda kiko, pero m'a bend'é pa ocho shen i algo dòler. Wow. Pero awor ku nan, bo no ta ni wak nan na benta mas. No. Te, aha, ba ku, ba, e fiesta na kuminsa chikito, pero na kuminsa bai grandi. Na kuminsa Correcto. chikito na TMF ta chikito, no? Awor en dia TMF ta chikito, no, porque men, Serra Riba ta chikito. TMF, nos ta ta prop kuater shen hende erin, pero pegá ku otro. Mi ta kòrda e speaker ta mas grandi ku e speaker ta grandi ariba nan mi sa si ta e temporada pero mi ta kòrda ta un tempu ku e speaker ta asina grandi den i e ta zona asina bon. Si nos ta nos tin amigonan na San Nicolas ku fiesta di dancehall anto e sonido Ku yama e Kingdom Sound Kingdom Sound Dino Dino e tempu ei. Shout out pa Dino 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 aplauso pa Dino. E tempu Dino tabata Kingdom Sound ta Su, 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 son sis, Kingdom Sí, sí, Sound, sí. sí. Teo, Record. awor bo a menciona cu bo bay, bo bay revistanan internacional ki cone nan. Cua ta e revistanan cu bo ta, of, of cua ta e interviewnan, of cua ta e gigsnan internacionalnan na e festival cu bo yegi toca of yegi club? Bon, mi a bay biba na Miami aña 2002. Anto, un aña mas o menos mi a keda einan, un aña y mei. I nos tabata hasi fiesta einan tambe, dus na Ku e morocho tambe? Si, si, si. Oké. Nan tabata studia, anto ami tabata gewoon tras di computer. Bon, por banda di gana, gana plaka. Gana plaka, of course, of course, of course. Ta toka den clothing stores. Wow. Oh. Par di gig aki aya, pero nunca cosnan grandi. Si, si. House tambe, si. Si. Despues nos a, na aña 2002 nos a cuminsa haci nos mesun fiesta na Miami. Cu a bay hopi bon. Wow. Aplauso pa esey. 2000 hende. Ami por si hende di Aruba cu ta haci fiesta nan. You gotta big up there. Si, na, na Miami nos ta, nos prome fiesta tabata gewoon casi 2000 persona. Wow. Un venue grandi? Si. Un venue gehuurd of un club met dat dan? Un club. E nomber di club? Club May, segun mi. Mi no, se ta di dos aña, se ta di aña despues. Prome aña mi toca. Wow. Pero ta un after party di, ta un hip hop club. Anto nos ta cuminsa cuatro or di madrugada. Con after party? Si, con after party. Wow, wow. Theo, mi tin un otro pregunta pa bo. Dus ora ei bo bin, bo a na Miami, bo bin back Aruba, right? Mm -hmm. Ora, kiko kiko ta bo next stop e ora? Kiko bo hasi next e ora? Ku e morocho nan? Mas fiesta, mas evento. Anto ma mi tata toka afo hopi tambe, no? Dus, Unda tur bo bai toka afo? Kinan den region, Curaçao, Bonaire, Caracas, Valencia, Bogotá, Medellín, Bogotá, salta algo, pero Miami, Atlanta, Los Angeles, Amsterdam di mes, Rotterdam. Mi ta sigur ma ma lubida. Bai basta lugar. Basta lugar. Si, Un aplauso pa bo bai international. Theo, mi ta super proud di bo. Ku tur bo logronan. I mi ta mi ta super proud di bo. Bo ta mi top 3 best DJ nan di Aruba. Thank you. Mi bisa sei kaba e hòmber ki abo i Jamie Edson. Bosnan Top 3. Top top 4, top 5. I mi kier duna sowieso duna bo danki di biaha hoki kame ku ku tur ku logro ku bo hasi pa Aruba i i semper bo para dilanti pa e musika ku bo gusta house, si ta progressive house, deep house, whatever, trance. Bo a keda bo a keda tog ku un, sorry mi ta korta bo, bo a keda bo a keda ku un ritmo tog di house, ami ta bisa house, ami ta bisa ami no bisa eigenlijk bo tin ku bisa EDM, electric dance music, so tog hopi hende ta bisa ora bo bisa EDM, no mi toka EDM pero ta E palabra ta electric dance music, si ta e palabra. Ba keda ku un ritmo, un, ba keda, so a, a mi ta gusta house, y mi ta gusta tech house, y mi ta gusta soulful, y mi ta gusta un tiki jacking. Pero mi ta, por ta mi ta gusta tur, pero mi no por bai, mi no por toca, mi no ta toca un techno, logicamente ku no, mi no ta toca un techno, pero aba keda toch bisa bo ta dos bo ta toca, tres of bo ta bisa tur, tur mi ta toca. Ami no ta wak mi mes como un DJ ku ta toca genres, mi ta toca vibes, mi ta toca feelings. Anto ya mi roots ta hip hop en R&B. R&B ta hopi soulful, dus den e ta translate den locual mi ta toca. So abo, Awendia. ke me ora bo ta bisa bo me doesn't matter ki tipo di house of ki tipo di EDM dance, pa mi no spliké atrobe pasobra lo bisa hende EDM, it doesn't it doesn't matter kiko e genre ta, tanten ku e ta e ta bo ta Tanten feel ku ami mes ta feel e. Feel e, Si mi oké. no ta toca nada ku mi no gusta. I bo ta esei te di di awe? Si, mi no ta toca nada cu mi Cu no bo no ta gusta. gusta. No. Se ta, mi ta kere te esey ta set me apart di hopi Logicamente. otro DJ. Mi ta, mi ta, mi tin un feeling si, ami tin e feeling si mi no por move riba dje, ami no ta toke. Pasobra si Correcto. ami me no move riba dje, si mi, mi me no por feeling, ta con mi ta bay bisa un hende pa feeling? Convince otro hende Hende pa pa feeling. feeling. Si. So, bak e ora bo ta keda, ke men eigenlijk bo, bo ta diferente ja, di, di, no, bo, ja, genre ta zona mene old school. Bo ta diferente tipo di house music. Bo, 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 bo bai anything, bo por bai Mi deep. por toca techno, mi por toca deep house, soulful house, Soul, sí. tech, whatever. Y bo tin tour, bo tin tour pa diferente lugar. So ti ora bo ta bisa, bo tin un carga tour, bo tin un carga tour. So, so. Sí, mi Dus collection, dan ma bu- build up mi collection, mi tin tur mi muziek nan bieu, semper ku mi. Bon, na tur kos, mi hip hop, mi no ta No, algo na of course, mes, pero oké. sí remixes, actual sí, mi, mi sa toka ainda, di classics. Actualmente mi ta tocando hopi den den dia. Dus e style di Nee, muziek brunch. ta kan brunch. Brunch, sí, aha. ta- Sí, no ta bo bai, hopi- bo bai Ah, techno. na craft, Bo right? bai hopi. Na craft, Craft, sí. ja. E ora ti ku bai kiko e ora? Kiko is eigenlijk ta Mi bai ta ora? kuminsá ku 70s, 80s, soulful music. Oh, okay. Hopi downbeat. Down, okay. Anto mi ta slowly build it up. Anto end So, up bo tin un ku- coleccion di basta toch di tur e cone to. Si. Si, si, si. Esaki tambe tin un, eigenlijk no secreto, no, no, ja, e papa tin un secreto, pero um, awendia um, tin diferente house, tin diferente tipo di house, tin di, pero tin malo tambe, no? Ta tur ta bon, tin malo tambe. Pero abo, a, abo ta, pasobra tin hopi, tin ora hende ta bisa mene, dikon abo tin tur e, e konan bon i deskonosí? Anto, bo ta haya, no, no, no digo bisa no bo ta haya nan, pero bo ta haya nan, bo ta haya nan kla kaba bon yega. Abo tin para skucha un pa un, sa ki te? Bon, mi ta pone hopi tempo den, den Esei ta, muziek. si. Ta gewoon digging. Aha, bo ta, eigenlijk esei ta e palabra, bo ta digging ainda den, Si. so, ami, ami tin ku digging tambe, so mi no ta bai, mi no, mi no por. Si, bo tin ku hasi un esfuerso, no? Dus, Si. si bo ta djis bai un site manera Beatport of Traxsource of whatever, ja, bo ta hasi, bo ta haya tur, Tur kos kla kaba, tur pero kos ku tur otro hende Aha, tambe tin. pero si bo dig. Si bo ta dig un tiki deeper, bo ta bai riba websitenan ku otro hende no ta, no sa di dje of no, no tin tempo p'e of gewoon no ta interesá den dje. Anto, e nan bo ta haya bo konan. Tambe konosiendo producers. Tambe ta yuda hopi. Hopi bootleg ta wòrdu traha, nunka ta wòrdu published. Dus nan ta. Those are the best, the bootlegs bro. Yes. A mi gusta wak bootleg no. E tempo nan ya ta tin white label disco ku bo ta haya nan, nan ta sali ni riba. Record label, nada di. Awor ki ta sali white label ainda ku digital, ta sali ainda esei? Si. Djis nan nan ta yama nan white label. Ta gewoon door di e derechonan ku mester paga pa sample algo of un kantika ku a wòrdu usa. Nan no ke paga esei, dus nan ta nan ta yama esei bootlegs. Teo, Tur, um, kasi tur producer tin su bootlegs. Dus e ta tin hopi. Tin hopi, ok. Ja. Ja, doble, mi ta supone ku bo tin e connection, awor bo tin e connection. Si. E ta, e ta fria, e ta, e, e, no free, e, e, nan ta manda bo for free, of tin ora ainda bo ta bisa nan, no, bo tin ku paga nan toch? No, ta semper ta for free. Ok, Si, ok. si. Teo, ta tin un temporada ku mi ta kora, ora mi biba na Hulanda. Bo ta tin, of ja, bo ta tin, bosnan ta un tag team. Anto bosnan ta ta the Mob House. The House Oh, Mob. House Mob. House Mob, sorry. Si, si, si. Kon esei a lanta? The House Mob. Esei ta tem Ja, to ki tempo aña? ku Esei ta un zomer. Un zomer, un zomer Si. party ta ta, di local. 2008, nee, 2009, algo asina. Ah, si, mi ta acorda 2010, dos, algo tabata asina. 2000, 2009, 2010, si. De Anto, e 2010. tempo ei, Chucky tabata hopi grandi. Dus Chucky su style ta hopi eclectic tambe, e ta toca tur cos. Anto e tabata hopi successful. Dus nos op e tempo ei Swedish House Mafia, Claro, Si, claro, sabi sali, claro, si. claro. EDM, cu That tur was the ese, next ese level tabata super grandi. Dus ja, no por keda atras, anto nos a haci algo similar. Oh, ken Oh, bin ku Big Rig, idea nan di House Mob? Con? Kon kon e nace? Ken bin ku idea, kon bo approach otro? M'a approach Big Rig, anto m'a bisa, hey, bo ta interesa den Si. bai back to back, anto toca na cierto fiesta. No ta di nomber, ta un fiesta ta, e fiesta di summer, e ta e prome fiesta di I Love Musica den summer, Ah. cu mi ta corda cu ta tin DJ Jafo. Ta local DJ so ta. Si, Local correcto. talent ta, local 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 thing Si, si. si, si, nos Lo tin local varios talent, si, local. aha. E ta un summer local talent, to e amo pa bai back to back, anto e fiesta solo. E fiesta den Confession Unda solo. bos hasi, ah, na Confession? Confession ta, si. Confession. Mi no ta tempo, mi no bin fe. Si, e Pero fiesta kon a kon esei bai? Kon e Ah, bai el a bai experience House Mob? Super bon. Niro Ah, ta MC. Si, correcto. E Verdad? Si. Ah, Robert Jet tambe. What? Aplauso, man. Robert Jet, Yo, I didn't know that, man. E ta parti di House Mob, I actually. didn't know. Si, si, Ken, si. Robert Jet of So, Robert Jet. Robert Jet, si, Wow, si, I si, didn't know that, man. That's crazy. Kiko nos E tabata, e tabata, nos a habri e summer. De teve bota habri summer, ora skol sera. Si, E correcto. se nos hasi un, hasi un otro ma, e ora, e ora no sali. E ora mi ta kola, mi ta kola no sali, e ora un, si. Wa mi no, si, e ora hospa, e ora ela sali. Si. E despues, Het, Big Rig semper ta toca eclectic tambe. Dus e ta toca un tiki R&B, hip hop, un tiki house, un tiki EDM, un tiki di tur cos. Anto ami cu mi style un tiki mas underground, anto ta mescla na un otro, anto e ta un succes. Wow. Anto cuanto tempo e House Mob a dura? Wow. Un, 2 aña, un Dos aña, 2 aña, aña, 2 aña. 2 aña mas o menos. Nos bai Corsou tambe. Nos bai Corsou. Nos bai Corsou tambe? Corsou, si. What? Yo! Corsou, Dope, dope, man. Nos bai Corsou. Y despues, ya, e mundo ta cambia, e, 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 cota, e, e genre ta cambia, no? E cota bai trobe, e, e, un rato e, e, e nan mi ta kere e, e criollamente llama EDM a sali. Sí, Ora cu correcto. Afrojack toen in bira hot, Chucky toen in bira hot, sí, criolla. Tempo dat die Avicii kaba? Sí. Sí. Cabe sali? Net e tempo é importante que depois. Die después. Wow, that's crazy, man. Ba, despues genre sigue, basta EDM. Despues Sí. sila sigue basta EDM. Sí, Sí. maar die- Kom, maar- kom bosta logo survive, kom bos toch bota bisa, toch bota survive de não, so, toch bono que bala, mas bisa que palavra crioulo, né, bisa EDM. Mene, mene, o tema também, não tá EDM, não tem um nome, house, Dance music? não, não, ito tá chama, é um com Afro, Afrojack, tu não toca tá chama, se house mafia tá chama. Big Room House. Aha, big, big, algo assim tá também, aha, algo assim, me tá agora foi foi cabeça Um, um, wak, e tempo é ela vira negócio kaba. Sim. Dus a nós também, ja, bono te baha si na começamento bota si fiesta passou, bota gosto DJ, porque, sabe, porque party. Depois, ora bota para kubo perde placa também. Sim. Bota make E sure que você bota sente gana que você- placa. Você sente que o perde placa? Sim, claro. Hobby placa? Na começamento sim. Management, DJ, No, maar ticket dat sales. worry. Gewoon, fiesta tá druk, pero bono te cobra suficiente. Bota cobra Wow. 10 florin para 30, então Ja. bono te chega para Bom, pagar será tudo se gasto. tempo, bom, será pone 10 por aí, bom, tempo, bom, será pone assim, né? Pouco a pouco no, a prijs subi, te, nos fiesta tá 20 dólares um tempo. Sim, um tempo. Então depois ela subi mais, obviously, Sim. tempo não está tá, assim fiesta mais grande. Nossa vai um tique, nossa vai um tique dilante, prome biaco tiesto bem. Você tá meta aqui, você tá meta bastante tempo, você tá prome, você tá prome. Tempo tá tanto tempo, Mesmo tempo ah, nossa 32 bia, de La Ah. Cabana. na cabana. Sold out, packed, everybody. Com esse é bem, eigenlijk, você tem esse tempo bom, tá aí tampouco, tá boa, aí também, né? Uau. Connections, Sim? sim. Did you guys Kami- pay a lot of money for them? Sim. Shout out Nambus, guys. A lot of money for Tiesto. God damn. Tempo também você você traz que mas nem para você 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 de que assim não vai. Você você tá tem que eta que banda mesmo, então você você hook up de bia. Sim, correcto. E Pero tempo het, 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 en, en not bing riba un regular flight, het ding su charter, het bing ku su entourage en dat gis un DJ, Un anto DJ so. un road manager, na. Hoop je dat bing Para 2004, me te querer vou corda ainda. Quanto placa tinha essa Copa tempo? 2004. O que não me tá querendo, mas quanto? Quanto eta ota cobra? Aham. Aha, tempo que o você me ganhou Aruba. Um um Quero ver, ver. um ver. Então 5 mil 30 dólares, me não. 30 mil dólares. né? Quanto? 30 mil 30 mil dólares, Wow. pero aceita ota hoop je menos comparado com outro lugar na grande. Não, aqui não, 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 2004. Não, bom, não, 2004 acaba, eta ota hoop je mais alto. Ah, sim? Sim, nós há um bom deal. Ah, ok, ok, ok. Então assim eu vou ganhar dois piadas em um ano. Nos, ela gosta, dus ik meen, ja, met in de neighborhood. Dois of três? Você Dois. a mim mesmo que abre pa pepa na na Havana, na Havana para Zet altijd die tres, ja. Já de três vezes, sempre que vem, Sim. sim. Pero tempo acaba, tempo se tá uma placa. Sim, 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 sim. Quem é DJ nang internacional com Barra Pedro? Olha, amo Kasi, Agora. Tur kasi Turco bem Aruba. Turco bem Aruba. Ah, me tá Kasi cola. Ik heb het gewoon een nummer naar die DJ na TV. Easy sowieso. Tiesto. Jean. Nossa tres é mais que dois em DJ Aruba. Sim. Wow, applaus for the same, man. Sim. Yo, that's crazy, bro. Sim, Chiquito e Grande. Chiquito e Grande, sim. Maar heb die pa lang tour, bopa bisa. A mim tá corda. E gai que bem Aruba, então é tempo tá da hope jong. Então tá da hope placa tempo, então hope não tá wake é tempo como a wo. Layback look. A toca Laid em back Bahia. Wow. Sim. Hardwell também. Lame. Ela bem dois, What? dois três biadas tu bem não. Sim. What? Sim, Na até tempo, Aruba? até tempo tá da young young, young ainda também, é também né. Então, Ja, en dat en dat a o que layback look foi placa, o o que não bem tempo tá também né. Ja, tem, tá também tem. Het had net per me kola step up su su game Aha. bij toka EDM ko sei. Dus dat had ook al maar tanto tech house ainda tempo e techno e tech house. E tá toca de house. E tá e tá toca um, sim, tá toca de house. Sim. E me switch, eso, eta eta eu tá cortava que tá toca um dia, um dia, olha boa su su vlog na wo. Sim. Eta cortava que eta toca tech house um tempo. Sim. Anto bij back was het dan. Ah, wel. Oh. Yep. Wow. Ja. Sim, Hardwell também only dan. Wow. Net Oh. prome kola breakthrough. Anto la been back party bia. No staat share hopi DJ Corsau. Ah. Dus Isla Corsau. Tá tem um outro mene estilo de I love música na Corsão? Sim, no House? staat daar, sim. Si? Si, nos ta share DJs. Dus esey en en nan ta spaar placa tambe, no? Dus Si. Oh, na, tu ta paga tanto, tu dices. Si, bo ta paga mitad di flights, bo ta paga mitad di cos. Oh, ok. Teo, den, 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 den tur e DJ ku bo ta tin, tur everything. Mi ta hopi ku bo ta tin hopi groupies tambe. Mi ta hopi Te, Teo, ah, um, nos a di ki aña groupies na kusa dal me. Um, no, mi ta kere, Pabo, mi ta kere aña, mi, ah, mi ta kere, ah, mi ta kere ora ku al, um, música, no, I love música, música, I love música bo. Ora ku música habe, ora groupies na kusa kai of eh. Pa mi, basically, despues di un aña caba, den 94 caba, e ta ta all out. Si. Aplauso pa Teo di grupo 24 caba. Yeah! E men nan ta bin, nan ta, nan ta subi DJ booth, dal un brasa. So mi ma pasa tambe toch tika den, no abo te kere pasa hopi ma den. E Nan ta bo fan, nan ta bo fan. Story ku bo tin di di un grupo. No, mi por bisa ki nan. No, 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 no. Story, E no, story. story, un story. Nan ta kere warda bo of nan ta hasi cierto cos scondi den DJ Konan booth. straño, konan straño bo ta bisa si, kosnan mene. Ah, kosnan ku e tempo ei ta ta shock mi. Mane, what? Bahaya, bahaya un shock si, bahaya un shock un biaha den E un prome biaha. Conta nos ki, no, ke pasa, mane? No detaya, pero mi ke men. Un, un, this is un overall, Certain, un certain samenvatting. sexual favors. Oh! I mean, No, mi no a esei si, no. No, ja, nan ta warda bo, nan kier duna bo lift, pero nan ta kidnap bo, despues, ja, bo mesa. Wow, man. Wow. Kiko ta, kiko, kiko ta e, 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 no groups, kiko ta e weirdest thing ever ku bo yegi toka, bo bai toka, mane, man, this, this is, this is not, this is wrong, man. This is, I'm not comfortable with this. Medellin. Medellin no ta normal. Conta nos Bogotá con tambe, bai na pero Medellin. Medellin gewoon, mi a bai toca un club en dan, anto na un finca den, den mountains. Anto gewoon e cantidad di muher, e cantidad di muher super attractive. Yes. Ta manera, bo ta, bo ta pensa cu bo ta in paradise of algo, anto tur kier bo. Wow. Wow. Anto increibel. So ta tambe 80% muher, 20% hende homber? Ah, ta tin hende homber tambe, pero tras di e DJ booth, dus riba e stage, gewoon That's what matters. cantidad di muher. Gewoon Wow. dat, anto tur ta warda bo. Y esey ta un biaba experiencia of bai ese varios biaba? Varios biaba, pero na Medellin si ta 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 tambe Crazy. Eh, crazy. Crazy. Si? But Anto bo bo ne sali bo por a pick up e bin abo ki no, wala it's like of Ah, si, no sali ta- movie. Si, si. Asina ta bai. Ok, ok. Ah, mi no ta dispunta, mi no sa. No ta, no ta pleita cu otro tambe. Si? Si, si, si. Damn, Teo, you big, Damn, bro. Teo, okay, that was the, the that was the Teo Awoki. Awoki, but that Mr. T, you the biggest, you big biggest guy. You still are. Don't get me wrong. Yeah, but you get to pop with frictions, otro DJs dan. Damn, bro, what's up with you, man? Teo, ami no tende bo. Na Aruba? Prome cu bo contesta algo, mi no tende bo grita nunca. Mi no tende bo bisa, ah, balen. Mi no tende bo ni, mi no tende bo ni, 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 ni bringa. Mi ke sa bo ni bringa, mi ke sa bo ni Ah, bringa. No, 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 Mi guy, ta un smooth, guy op- smooth guy. Passief, mi ta, mi ta keto. Mi no gusta confrontation, dus mi ta gewoon ignora hende. Pensa, mi ta pensa si, mi ta manda hende den coño, pero mi no ta... De momento. Si, den mi mente. Mi ta gewoon turn around, cana bai. That's Pero it. bai ya un dia cu pone bo bisa con bo sa kico bo ta base ta amo ki to tem hopi ka no bisa nomber pero bo ta No, ya eh, Ah, eh, sa, cu sa, DJ? Segun mi, mi no ta cara. Nunca Por ta la pasa, pero mi no ta cara. Pero mi ta Ah, mi kere ta un guy tranquilo. mi Si, ta mi ta bon kere culturero. botão. Bo ta sinti cu bo ta haya bon respet na Aruba? Si. Di tur hende? Gewoon, awor cu nan, obviously, must respect the older crowd. Dus we nan conoce ainda. Anto, ja, muziek ta cambia, no? Dus, anto, mi a bisa, mi no ta toca muziek cu mi no ta gusta. Anto, full Latin wave cu ta andando awor cu nan, mi no ta into it. Mi, ta, mi por scucha, pero mi no ta bai toca. Bueno, bueno, okay, yeah. Dus, anto, e ta super in awor cu nan. Dus, si bo no ta toca e younger crowd, gewoon no conoce. Dus, Con con aha, esaki tu pregunta, solamente interrumpi, Ah, tambe ok. cu solamente con con bo ta deal awor cu cu young crowd nan. Mene bo ta bisa no brunch, awor ki young crowd ta brunch. Awor ami brunch ta mene awo pa mi ta con nobo, awor ta un con nobo coi, awor ta con nobo brunch a bira mene cu bo por toca DJ pandemia ki con. Aha, pero con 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 bo ta deal cu nan awor ki pasobra bo ta bin young crowd y bo ta toca bo conan cu bo ta gusta, bo no ta bay bo no ta bay bo no ta bay toca conan conan cu bo no ta gusta. Conan di No, correcto. No, no, nan nan ta coge nan lugar favorito unda nan por scucha nan muziek. Anto that's it. E younger crowd na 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 craft. Bijvoorbeeld, so tin younger crowd. Disculpa, ni tin younger crowd. Wak, e brunch eigenlijk a nace door di pandemic. Oh, oké, oké. Dus early closing times, ja, bo no por keda habri te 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 laat of bo no por habri mes. Dus ja, nos a haci algo mainta. Pasobra esey so so ta ta posibel. Oké. Pero nan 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 ta bo no ta bai ku nan smak, bo no ta bai ku loke ku nan kier. Abo ta toka loke eh, bo ta toka loke bo ta gusta. Mi ke men bo ta bo ta asina. Tin hende ta tin hende ta loke mi ta gusta bo ta toka. Pero bo ta nan ta deal ku esei si, nan ta deal nan ta deal si. Abo ta bisa ey brada bo tin ku otro ko. Abo ey bo tin otro ko. Ora ora I don't know. Bo tin un dongo? Bo tin dongo si, I don't know. No, nan nan sa di mi gaba, dus nan no ta ni puntra mi. Ke men young crowd no tin problema ku esei. No. Jan Cromie ta piano 21 aña, 23, toch ta 20, si, so toch, alora. Si, correcto, pero bani 21 aña arriba no ta echt worry mas. Ah, okay. Crowd dan super young, si, nan tur ta, mi tin ku scucha mi Bad Bunny, mi tin ku scucha mi J Balvin, mi tin ku scucha yeah. reggaeton, ku tur esei. Dus ja, nan sa kaba ku ami nunca ta toka koe, dus. Pero No, no te puntra mes. E banda bon di bo ta, bo tin, bo tin good taste of music. Say si mi, bo, Hell yeah. bo tin good Mi ta taste of, convince ku mi ta. bo tin good taste of music, anto is ora bo tin good taste of music, si bo ta young be, bo ta bisa, ah, anto ke ta bon. I mean, si ta good taste, si bo tin good taste, si bo ta toka con malo, ya ta con malo ta. Ah, mi ta pensa ku hende mester en bes di gewoon blindly bisa ku no, mi no ta gust'é, gewoon tuma bo tempo anto skuch'é, anto despues Bo sa tin bo opinion. Teo, de, de, mi a puntra, eh, si no sa si bo wak e podcast, pero sa tin DJ Jamie kinan tambe. Aha. Mi a puntra Sí, ma wak e. Bo wak e? Bo Sí, gusta sí, su, sí, su, sí, su podcast? sí, sí. Mi a puntra esaki tambe. Kiko bo ta pensa awoki den, den e, e mundo di DJ, pues awoki, di, awoki, de tempo ku bo na, ku bo bin, den bin dos, bo bin, ra, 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 bo ta ainda einan. Bo ta pensa awoki di e newer DJs nan ku ta bin, and then the money that they ask for, bro. Bij placa ku mane. Por sa ku abo, bo bisa mane abo ta Theo, Mr. T, esaki ta mi prijs. Bo ta un promotor Kiki, ta abo Eigenlijk bo ta un promotor promotor ta tambe, si. So abo ta bisa, abo ta abo ta abo ta pak abo ta paga DJ tambe. So bo ta un tempo bo ta promotor tambe. Si, mi ta book DJ's. Si, aha, bo ta book DJ's tambe. Si. Correcto. Ke bo ta haya di e DJ's nan ku abo no ta book ku ta gewoon rond Aruba, ku ta bezig ta echt, ja, bisa daña prijs, pero mane nan no ta Bezig ta cobrando locual cu eigenlijk mester cobra. Kico bo ta opina di Bon, esey? cierto lugar cu ke book mi, anto mi ta bisa nan mi prijs. Anto nan ta, no, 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 esey ta mucho hopi. Dus ja, ok, si bo no kier paga esey mi ta comprende, pero mi no ta bay baha mi prijs. Es gewoon, no. Si nan ke cobra menos, ta nan cuenta. Pero ki bo ta haya di esunnan cu ta cobrando menos, cu ta dañando e mercado hopi? Nan ta, mi no ta kere nan ta daña mercado, mi ta kere nan ta purba di haya toca. Dus, ya, di mes, si bo ta cobra mil florin, bo ta haya menos toca. Si bo ta cobra shen florin, bo ta haya mas toca. Nan ke djis toca. Dus, ami no tin niun problema cu nan. Pero, Tin cierto hende, tin cierto lugar cu ta haya shock si ora cu ta bisa nan, ey, ya, mi ta cobra cinco shen florin pa toca dos ora. Nan ta pero con, pero mi ta haya un otro guy pa shen florin, pakico mi ta bay paga bo tanto? Dus, Bo ta bay back and pa forth mi cu e nan. no ta, e no ta daña mercado. Mi mes a cuminsa cu shen florin, pero e tempo ey E shen tempo ey florin ta tabata normal. 92. Sí. No, mi ta, Sí. a cuminsa cu Awor shen florin pa dos dia. Sí. No, a cuminsa cu Shen Farina anto na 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 San Nicolas na Gilbert. Danki na Gilbert tambe. Ki bo ta haya full di e DJ scene na Aruba awoki? Kon? Ki bo ta hayando di e scene di DJ awoki na Aruba? Como ku abo ta un legendario kaba, ki bo ta haya di e scene Kon awoki? e scene E a bira guys nan ku ta awoki E tokando. scene a krese masha hopi mes, dus tur hende i nan mama ta un DJ. Ta gewoon tin mas DJ ku tin hende ta baila, segun mi. Sí. Pero ya, e ta keep the scene alive, no? Mi mi no ta bai keha ku tin hopi DJ. E ta e ta bon pa mi tambe. Ey. Mi no ta purbando di keda relevant, pasobra manera bo ta purbando di keda relevant, bo no ta relevant mas. Dus That's a big, that's dus big. Si, dus esei ta gewoon keda hasi bo mesun kos. Anto bo la keda relevant. Si. Bai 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 yega si si bai yega sinti bo den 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 di di sing was man okay. Te kier awo ki mi ta bai stop pasobra oh man I think I'm tired of this man. Of of bo no a sinti esei ainda? No, mi tin mi tin un passion pa muziek. Anto mi mi ful mi um, mi motto di muziek ta e ta contrario di hopi um, otro DJ ta hasi. Nan ta toka hits after hits after hits after hits after hits. De hele crowd goes wild. Great. Um, mm. Pero no tin niun um, cambio. No tin uh, no tin niun um, como ta bisa? Um, uitdaging. Uitdaging, passion, uh, is uitdaging. Si. Um, dus pa mi, Het keda mi ta mono. sinti, mi ta sinti mi mes hopi mas miho si mi pone nan go crazy ku muziek ku nan no konosé. Wow, Ainda. applaus mesé, applaus. Si, si. Esei ta, Esei ta berdad. esei ta eigenlijk e trabou di un DJ ta break new music. Break new music. Anto no toka e mesun muziek bieu di Dos aña pasá, tres aña pasá. dies aña pasá. Dies aña pasá. Ah, mi ta mi ta kere nin nin esei. Mi ta all into classics, Mhm. of course, pero no toka classics so. Toka kosnan nobo tambe. Mm. Anto, ya, esei mi ta haya ku e style awendia ta un tiki perdí, pasobra tur hende tin e mesun style. Tur hende ta toka mesun kos. Siendo ku di ma, hopi. Yep. Ta berdad, bo tin balason e banda. Theo, Dus nan, nan no tin identity. Ta gewoon bo no por skucha diferensia entre entre shen Pero bo ta bisa, bo ta bisa tòg wa, um, den bo kaso a ba lanta, ba lanta ku shen forin, paso esei ta ta tin. Pero bo ta bisa wou ku No ta tur hende por, ban pone así, hende ku ta survive tokando, tokando, no? Ami so, mi tin un trabou, apart. Pero hende ku ta, es, hende ku ta esei so, so a, kisa abo ta úniko hende ku ta esei so bo ta hasi, anke awor ki bo ta, bo ta trahando, awor si nan a tuma bo den band, nan, eigenlijk, ban bek bek, so bo a keda toka pa nan, despues nan a tuma bo den band, nan a tuma bo ku ale of musica, bo si ora si, bo ta ora bo wòrdu pagá mas pa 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 toka, bo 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 ta wòrdu do do ki dia bo kuminsá dor di band men? Ma nan a bisa bo kiko, awor ki awor ki nos ta bai bo ta parti nos. Organisashon. Aha. Bon, nos a lanta un organisashon pa kuminsá di nobo eigenlijk. Ah, oké, oké. Esei ta ki tempu ta? Bo sa, ora bo ta hasi fiesta, anto bo ta lubidá di paga belasting. Oké. Bai abo ku problema ku belasting? Si, si, Claro. si, si. Dus, plaka? si. Si. Dus, ja, bo ta siña, no? Dus, bo ta hasi tur kos netjes, bo ta paga bo belasting, bo no tin problema mas. Dus for di tempo ei, ja, tur kos tabata legit. Anto, asina bo ta sigui. E ta bira un business, no? Ja, claro. E ora si bo bira, bo ta parti di I Love Musica, e company, ta un company, no? E ta bini un... Correcto. E ta un company. E ora si bo bira, Pensami, e ora den bo casa awo ainda bo ta bo ta den e company. Sí. E company mira mas grandi awo nan hasi mas ko, pero um, pero bo ta bisa toch um, bo ke keda ku bo ku bo style, pero kiko ta pasobra dor ku bo ta bo ta trahando ku hende bo. Pero si bo tin si bo ta keda bo ta biba bo ta survive ainda mene i bo toka so mene un toka un toka lo bo keda bo mesmo style bo ta keda bo ta bisa bo sa kiko lo mi switch toch pa mi survive of bo ta bisa No, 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 mi tin mi trabou, mi tin mi income, DJing ta un cos on the side. Awor a bira on the side? Si. Pero bo pero bo no lo bo no por lo logr'é si si ta on the side kedando mesco? Mi por Si ami logra si ami si ami si bo bisa si ami hinka na mi kabes hip hop so mi ta toka. Aha. Mi ta kere bo melo bisa bo no ta survive. No, bo no ta bai survive. No na Aruba. No na Aruba, ok. Ja. Si, si. No, pero manera cosnan ta crece, eigenlijk mi ta haciendo e mesun trabou cu mi tata haci 25 aña pasa. Gewoon mi ta den marketing awor kinan. E tempo ey mi tata den marketing, sin cu mi sa cu mi ta den marketing. Si, si. E tempo, e tempo bo ta den real marketing, parti flyer. Correcto, mi ta mi mes ta para riba ca, nos mes tabata parti flyer riba caya. Si. Ah, bo mes ta parti e flyer. E e rumannan tambe, moro ta tur ta parti riba. Pasobra bo no por confia hende. Bo ta paga hende pa parti flyer, pero nan no ta parti bo flyer. Bo ta haya bo flyer nan tira den bari sushi. Ayi pasa cos, bo weten. Hopi. Si? Hopi. Bay wak hende tira flyer den bari sushi? Si, normal. Yega di haya stapel grandi di flyer den bari sushi. Hende, amigonan ta yama mi, ey, bo check nan ku ta parti flyer pa bo, nan tira tur e flyer nan afo. Ata bo ta paga nan? Wow. Bo ta paga nan. Wow. Yep. That's crazy, bro. Si. Sete kon nan crazy bo ta pasa den un tempo ku bo ta bisa. Si, anto p'esei bo mes ta hasi. Pasobra bo por konfia bo mes. Despues a bin Facebook, so prome ta flyer. Ja, holo, flyer so. Awor ta mas facil? Tempo ku social media a kuminsá e tabata mas fásil. Awor kinan ta ta kosta bo bon plaka tambe pa. Sí, Bo ta kere awor kinan bo ta bisa bo no mester flyer ma? Solamente bo hasi un design di e fiesta? Flyer tambe ta yuda. Sí, ta yuda? Sí, sí, sí. Komo Ainda? e ta sí, e ta un depende ki sort di flyer tambe no. Dus tur esei tin pensamentu su tras. Bo no por bin ku un flyer ku ta manera un business card anto e tin riba un tax paper anto Sí. the first impression. Mi ta kòrda boso flyernan ta e mihó flyernan ku nan tin na Aruba Sí, antes flyer di e promé karton, karton diki, duro bon ku geprint. her nan ta ni nan ta ni blekia si nan kere den solamente nan ta ni blekia. Korekto. Dus esei ta bo first impression dus ta gewoon oké kos ki Sí. no ta algo regular. I boso sa hasi nan djafó? Boso ta gana prenda djafó? Sí, ta hopi mas barato ku prent Por kinan? kinan. Kinan si te ainda, mi no ta komprende dikon ta asina karo pa prent kinan. Wow. Ta gewoon kobra bo mas ku un florin pa un business card. Wow. Ta mane, ha? Teo. Anto bo ta haña 2000 business cards pa pa 20 dollar afó. Imagina bo. Teo, kiko ta bo biggest gig ever? Bo ta bisa, wow, e kokisito ta mane. This, e gig aki, Mister T a run things. Um, crowd wise, Completo. Mi no sa, pero um, ku a impresiona mi mas tabata Avalon na LA. Avalon ta e club mas grandi na LA. Ta m'a toke nan. Um, esei tabata gewoon un special, anto, special feeling. E mesun fiesta, nos mesun fiesta na Miami tambe ku m'a toka. Um, Tambe ta algo pasobra bo ta traha p'e, bo ta wak ku tantu hende ta bin, e ta duna bo un un Nice feeling. good feeling. Bo ta sinti bo pumped up tras di e boot, bo like, okay, Sí. nan a bin wak mi. Un tempu mi a habri pa Jean na Havana, anto e lugar a eksplotá. Wow. Ku mi ta tokando, nos a saka video di ku e tempu mi ta toka na, ku yama e otro lugar? Panama, Panama, Club Panama na Amsterdam, Ok. patras di Centraal Station, Sí, Club tambe Panama. a bolter full e lugar. Wow, aplauso pa Um, ku bolter lugar ni nada. Sí. Bro, Esei ta impresiona mi mas, no? Dus di crowd wise, mi no sa. Mi no, mi no echt, pero no echt toka pa mas ku 2000, 3000 hende mi ta kere. No mane Zit un er evento top. mane bo ta wak mane EDM grande esei si no, pero No. batoka pa e crowd sera i batoka bon. Sí. Ku mi mes a keda satisfied, no? Dikon, dikon, um, awor mi tin un pregunta pa bo personal di mi mes komo un fan. Mi tin un fan pregunta pa bo. Um, dikon bo no a break through na, na Merka? Abo ta kere? Pasobra bo no ta biba nan of? Um, Pasobra bo tin talento, bo tin everything. Pasobra tin asina hopi hende ku ta hasi a kaba. Um, manera Amsterdam, ultimo biaha ku mi a bai, ku mi a bai toka, um, mi por bai nan, anto mi tabatin 30 i algo aña. Anto mi a purba di haya gigs, mas gigs, mi, mi tabatin un par di gigs kaba dor di Mas, friend, of course, friend pasobra bo DJs. tin nan kaba. Pero mi ta purbando di haya mas. Anto nan ta, ok, bo por toka, pero um, nos no ta bai paga bo, pasobra tin shen otro DJ ku ta beginners, ku ta mal koño, ku tambe ke toka. Imagina. Wow. E ta gewoon, ja, no ta, um, e no ta fácil. Ami si, ami di mi opinion, ami, ami si mi ta kere ku, um, di mi opinion ku abo mester ta no na Aruba mas. Eigenlijk si. Abo No, mester pero- ta na of Merka of Zweden of noem maar op, somewhere doing your thing. Sí, Bo ta mi mester- agree ku mi? mi mester- Sí, sí, mi mester hasi e, e, e step switch. E, e switch e hopi aña pa Moe jodé. Hopi aña Bo ta tin un checo la wantabo? Kon? Bo ta tin un checo wantabo? No. Ah, no di sec, no, bo ta tin geen momento bisa, no, Kiko no. bo ta kere ku lo wantabo pa bo no bai next level? Um, mas tanto mi mama a bira malo. Anto Oh, mi no okay. tata kier Damn. kier ta leu fe dje. Dus e ta un pashent di kurason. Dus mi no kier a keda leu fe dje. Ma mi tata imaginá mi mes si mi bai biba na Hulanda pasobra mi plan tabata bai bek Bek Amsterdam. Hulanda, Amsterdam. Pero e tempo el a haña atake di kurason. Tres Wow. atake di kurason. Anto mi pensa imaginá mi ta na Amsterdam anto mi no tin plaka pa bin Aruba pasobra algo a pas'é. Dus for di tempo ei ya mi a pensa oké mi ta keda akinan. Bo ta piando hopi di bo mama, bo tata ta no ta close e ora ku bo? Mi tata ta biba na Amsterdam ainda pero mi no tin kontak kuné. Ah oké oké. Ja. Te ainda di algo no tin Ja, kontak ja. kuné? No. Bo tin hopi aña bo no tin kontak ku bo tata? Nos ta strangers, veel otro. Wow. Wow, Ke wow. mi eigenlijk si bo bai Amsterdam bo wou ki punto ka, Mi no bo ta bai reconoce. Bo ta bai bo ta pasa voorbij, you don't know Mi no sa mes. who your father. Ja. Wow. Wow, that's crazy bro. Ja. So, um, ba keda i E organisashon bira mas grandi. Te ku despues bo sa bo sa para un rato, bo sa para un rato. Ya bo mete organisashon, si bo mete I love musica, bo bo papia di I love musica, bo mete I love musica. Si. Bo sa para un bo sa para un rato i dor di e e scenes di kan di kantikanan ku ta bira hit of bo sa bisa ya e fiestanan kuminsá mene A bin mas hende ku ta hasié, a bin mas hende ku ta hasié na Aruba, so bo ta promé ku hasié. Un di e proménan, sowieso. Aplauso paso, bo ta promé. Promé, no tin, no tin. Bo ta foundation di whatever is happening right now. Tabatin hende ku hasié promé ku nos tambe. Full house music? Sí. Sí? Tabatin na aña, mi ta kòrda na aña 21 na Pos Chiquito, na Pepe Ganga tabatin un fiesta ku DJ di afó. Ku tata house music so, ku dancers, ku cages, ku E babai, babai te, batende algo? E tata, e tata great, e tata alright? Tata yen tambe. Wow. Hopi bon. DJ Jeffo, perdon, DJ conocí tempo. Sí, mi ken. Wow. Wow. Sí. Pero toch, ami conoce como abo y Morocho como e foundation, pa mi, pa mi. Bon, nos ta hasi ku regularidat, no gewoon un one-off, anto that's it. Nos ta hasi ku, ja, regular. So, mi bai hopi di fiesta di nan, anke mi ta hip hop, Por mi hopi fiesta di nan di di boso di I love musica musica y mi ta acorda un biaha mi bai tambe un di Just Blaze na Confession. Ah si, Just Blaze. Anto ami ta teciendo un expectiva di Just Blaze, mi ok Just Blaze, Rockefeller Records, Jay-Z. Anto ora ke el a bin Aruba mi ta mane no man. Si. What happened Just Blaze? Si. Abo tambe tin e feeling ora ke el a bin? Mi tabata surprised ku el a toka sierto kantiku. Mi a pensa, ok. Mi a pensa tambe ku ta bai ta pure hip hop. Exactly. Ama wete na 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 e lugar e festival ku tin na Banda Bahia seria full e nan wete. No, esei ta DJ Wukid. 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 Ah, Esei ta Wukid. Okay. Just Blaze ta Confession. Just Blaze ta na Mi a bai. Yes. Bas mi pasa mi a pensa mane a música ku Just Blaze. Anto a meti aki nan a música ta bai switch up the game. Maybe they're gonna do hip hop, I don't know. E tempo ei nos tabatin concept ku tabata yama house versus urban. Aha, aha. Dus, ja, concept ta papia pa su mes. House music, urban music, DJs, den e mesun room. Si. Semper bo tabatin un hip hop room i un house room. Of dos room ku diferente muziek. Pero nos a disidí di kombiná e In one night, in one club, yeah. Anto ya, el a wak despues mi a puntr'é tambe, mi pensa ainda mi ta papia ku Just Blaze. Wow, aplauso pa bo ku ta papia ku Just Blaze ainda. Pero mi a puntr'é despues, manera un par di luna despues, ey pero mi a kere bo ta bai dal un set di hip hop, pero el a bisa si, pero mi a wak bo flyer, bo concept ta house versus urban, dus mi a toka house. Mi sa toka house tambe e kemen, dus e no ta toka hip hop so. No, mi sa, mi ta follow e ta toka house. Ah, mi ta sa, di di mas sa ke ta toka house. Check un koe BP hòmber Ah, hier. te te sa seka ki na. Te sa seki nana, pasobra bo mester sa, mester dal dos ku nos tambe. Te again, te bolbe sa bo, mi ruman, mi ta super contento ku bo bin awe. Bo ta den mi, I told you already, bo ta den mi top 3, top 4, top 5 best DJ ever na Aruba. Mi ta contento ku bo por a bin awe, dal dos ku nos. Y nos kier a duna bo bo flowers nan awe. Sowieso kaba. Y tur hende rond di mundo por wak e podcast kinana ora bai riba YouTube, Facebook, whatever. Ku por bisa mane, man, Theo did a lot of work for the for the clubs, for the for the DJs, for the in in hoe bisa organisationnan. Y ainda bo tei mi ruman, ainda bo ta bo ta rock, ainda bo tin hendenan ta sigui bo, ainda bo tin fans, por ta nan ta me edat yong, por bai younger fans tambe, o bo tin young, bo sa? So I'm very very proud of you Theo. I'm very proud of you. Uh, único cosa que me ta proud di bota ku bota Amsterdam, ta Rotterdam, bota Ajax, ta Feyenoord, ta Leeuwen Leeuwen nos discussión. No grave, or or klas eh klassieker nos ta bij heen en weer, pero be good. I love you my brother and sowieso mi ruman, man, hopi respect pa bo mi ruman. Thanks, bro. Anto mi ta spera ku tur DJ ku ta wak e podcast kina na awe, duna bo elogio, respet e flower mas pasobra bo tin respet caba pero mas ainda pasobra man you are the one of those guys that put e como ta bisa e fideshi di DJ na Aruba bo ta agree cu mi? Thanks. Yeah, me bon mi mi Bo ta sa cu kere mi bo ta kere ta tin un DJ sorry mi interrumpí bo ta kere bo ta tin bo tin un DJ cu ta mes cu cu bo tin anto bo ta bisa e mester a sigui e mester keda tog e tempo cu bo a lanta TMF e tempo bo ta kere ta tin un DJ tempo bo ta bisa. Ah, mi guy cu mes ta sigui pe of si e ta ainda cu ta tocando mes cos, mes cos cu bo. Ah, otro DJ cu ami ta pensa cu mester a sigui? Si, bo ta bisa, ah, mi guy aki a bay tambe, of el a casa, of el a, ah, guy no. Varios, pero mi ta echt corda nan nomber of nan, pero mi sa si cu ta tin bon DJ. Mira David, mi ta un DJ cu ta toca sempre su conan, su conan, E ta toca ainda. E ta toca ainda den su mesun lugar, logicamente, pero e, ya, tambe negoshi tampoco logicamente bo ta bay mag den DJ bay toca rond, ma. Correcto. Si. Na Y- mayoria di DJnan ku ami konosé ku m'a krese ku nan, m'a krese ku nan, no ta tokando ainda, pero leu a leu. Mane Jason ainda ta tokando. Man, shout out to Jason, man. I love Jason. J Kere Jason Jason. mester stop si, of Jason stop of e no stop, pero e- e- Jason- un rato e tape, pero- Leo a Agora leo Jason ta di toka. La Fiesta. En dan conoce Jason. Jason Arriba na di band, fiesta. Jason Cruz, Ah, arriba no, ma di- ta, ma toka na La Fiesta tambe un aña. Berda, promé Ah, mi ta ku acorda City One. Jason di La Fiesta. Ah. Ami, ami. Ok. Anto mi ta acorda, eh, dat un guy dat pizza in nano. Zet er mij David. Dus dat die house, kila? Ah, si, si, si. Dat die si, een si. session, dat die pizza, Si, anto no, si. dan pizza, bij back de Si. trouw. Si, si. Si. Jason ta un legend, man. Jason tem. Mi ta kere nos invita Jason ki dan Nos dan. bay invita Jason. Nos invita Jason dan. E taba tin Jason hopi hopi story, story. bro. Mhm. Babin haya Jason ki na? Babin haya Jason, babin haya Jason tocando caba? Por wie Aruba? Ora bin Aruba? Tempo m'a cuminsa bay The Cellar, mi tata sa cu ta tocando nan. Despues nos a bira amigo, nos a cuminsa toca hunto, that's it. Yeah. So, ora ora cu mi ta wak hopi biaha en bo tata bay toca na Bohemian. Of, mi no sa si bo toca na ainda, pero un biaha mi a bay wak bo ainda. Aha. No sa si bo ta acorda. Si, si, si. Mi a bay Bohemian, mi di, mi ta bay wak Teo. Gewoon solo, dolo, biso. Mi wak fly Teo, mi di, mi ta bay wak Teo toch. Mi a para mi auto, Bai gewoon, mi yega na e bar, mi na mi drinks, anto mi ta wak e homber ki tras e turntable, right? Was dat turntable? Sí, vinyl. E nan mi ta toka vinyl. En e homber ki nan tokando i nan gewoon, you was there, en dan despues Jason bin, en dan you guys ra! Je make ra den sentido ku, por ta e no ta ye, pero rap di pa mi satisfaction, like same a bin buska. Sí. E duo i nan. Ja. Anto por manera bosnan ta pensa di hasi algo of of you just like in the future maybe some parties together Bosa in the house no mester bai club pero ki men Mi ta kere e lo e lo e lo pasa si pero nos no tin nada planea gewoon mi ta kere Bosa bosa por ta gewoon un barbecue nos barbecue end up ta toca hunto Wow bosa please invite me to the next barbecue you gonna guys gonna play together Alright. Bosa I want to be there man Eh, eh, I want to be there man I want to be there man. E despues un tempo cu a la musica a para fu completo den club. Aha. E fansnan, logicamente fansnan ta ey, no? Sí, E, sí, sí. E na a un dia ta puntra ainda, so e fansnan ta ey. Nan ta puntra ki dia trobe of ta bay tin algo trobe un dia, Sa? un dia of ta bay tin algo trobe bo ta kere. Of ta duro bo bisa oki. Bo sa nos a crece asina hopi. Dus voor di I Love Musica Electric Festival a a nace. Conta, ha, conta. Ah, pera, nos ta bai nan. Conta nos cu Electric, laga mi em duna un poco spray. Pasobra mi sa nos tin amigonan ta binki nan. Nos benda bo tin mas spray, Teo. Anda bo otro brazo Conta nos, esey tambe era, m'a lubida e parti tambe, esey, ta bon bo ta corda mi, Teo. Ban back na, ban back na EF. Boso, Ban back na EF. ban back na e concierto, so boso ta club, un rato boso di ta basta y nos bay cuminsa haci concierto. Con bo yega na EF? How did that start? Mane boso ata tin cierto sponsorship pa atrae turista. Anto tin nan ta haci den cierto forma, dus tin concierto, tin marketing. Anto anos, ya, un connection, nos a yega na haya un budget tambe pa haci fiesta, dus pa purba di trece turista Aruba. Dus nan Electric Festival a nace. Ken biki nomber? Electric Festival, min, pasa, nos tin asina hopi sessions di gewoon brainstorming, Tjap, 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 gewoon tjap, nos a Ja. pone El mil a nomber lanta, anto. el a lanta ku dia ku Chucky a bin guinan pa su birthday, anto el a pone Akon, ata Akon a bin, no? El a Se lanta tata tempo. film, music, kiko tata? Aruba Music Film, Festival? Aruba Film Festival. E nan, e nan la Oh, sali, e, Sí. e nan, e nan e concierto a sali, boso a bisa ku boso ta bai hasi concierto? Aruba Film Festival un dia tabata ku Chucky. Anto djenan nos a bisa ok film festival film festival a worde nan perde nan License? nan budget. Aha. Oké. Anto ja e tempo ei 2012 2013 dance music tabata hopi grandi mes. Dus Ba pasa bon e dia. nos a haya e budget anto nos a book DJ grandi. Kon un kos asina ta bai? Ken ta aserka ken e ora ei? Bon e tempo ei. Tin hopi connections caba, no? Dus nos bo ta gewoon bay den bo Portofolio. Den bo emails. Ok, abo ta available, abo ta available, abo ta available, book. Anto that's it. Pero ban bisa manera con bo yega na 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 Aruba Tourism Authority. Ken bay papia nan pa bisa ki nan mi budget? Oh, cierto, Aruba ta hopi chikito, no? Dus Aruba ta echt un pais cu bo ta wak e minister, minister president gewoon riba caya. Niun otro pais bo ta wak e koe. Dus ja, connections ta hopi fácil pa haña. Anto ja, bo mester gewoon tin un bon product pa bende. Bo tin un bon product? No, bo tin No, tremendo. that was a great product. So mi ta kere carga hende pa yega E bisa. line-up di Electro Festival e prome. Ken ta e line-up e tempo ei? Chucky, nos a invita Slash di Guns N' Roses. Wow! Hopi otro DJ mas. Loco Dice? No, Loco Dice a Di bin. segundo. Ah, Nicole Mudaber. Ok. Sí. Tambe a bin Eric Morello tabata supposed di bin, pero Rest in peace, cancela. man. El a bin despues, sí. El a bin Awete. un aña despues. Hardwell ta bin tambe of no? Hardwell tambe a bin. Hardwell segun mi a cancela. Wow. Sí. But that was a big line-up, bro. Sí. Cuanto hende boso tin ki cu bo ta cora gewoon riba riba? 7000, nee. Wow. Sí. E ta Havana, right? No, si tabata, si, actually, Havana, si. si. Havana, Surfside, right? Surfside. Yeah, was Havana. Si, Surfside, riba beach. Wow. Ja. Kiko ora kiko ta pasa den momento abo como parte di organisacion, bo ta tickets ta fly out, out, ba toca e dia tambe? Segun mi cu si. After parties mas tanto. After parties, ok. Si, pasobra durante e evento mes bo ta encarga cu marketing, bo ta encarga cu production, hopi otro cos. Dus bo mester ta aware di, bo ta make sure cu tur cos ta bayendo bon. Dus bo no tin tempo di ni disfruta e E evento. e evento mes. Un di mi favorite DJ ta Eric Morillo, anto e tempo el a bin, e ta mene wow. Boso si bo ta fan di un hende, anto e mi, e mi sa cu Eric Morillo ta caro. Mi sa cu ta caro. So si bo ta paga Rest su in su peace. hacimente aña meta 400 dólares pa drenta na un hora así na Miami. So e tempo ta con e con ese yega e connection yega via un connection via un connection. Connections. Meneer Chucky conoce hopi hende tambe, dus asina, via via. Si, ta Pero tem. Chucky biba na Aruba tambe, right? Un tempo. Si. Si. Bo ta parte di esey of of? Tambe. Si. Ta lay down everything. So dus but no no bo no lay down, but you was there cu ora cu el a bin proceso di na biba na Aruba. Nos tata, si, corecto. Ja. Pero el gewoon decide di bin Aruba of con con esey bay? Cu abo ta cora? Sa? Bon pregunta. Mi mes no sa. El a gusta. El a gusta. Si. Ja. El a gusta, anto el a decidi di Dus bin invest, Aruba. invest na Aruba, anto cumpra un cas, anto bin biba kinan. Cuando su yunan bay school kinan. Si. Ja. Cuanto aña Chucky a biba na Aruba? Na Aruba mas? Cuanto aña biba? Mi no sa. Tres, cuatro? Un tiki mas, segun mi. Cinco? Cuatro, cinco aña, nee. Wow. Wow. Pero boso no conoce Chucky hopi tempo caba si? Si. Si. Ami ta corda mi a wak un vlog un dia, mi ta corda si ta di Chucky di ken ta, mi a wak e morocho nan bai con e di private plane bai Miami and stuff, and they record stuff, man. Si, si. Ba, You was ba, there ba. too? Bai experiencia, bai experiencia, sabi mi ke bai experiencia un private plane? Private plane? Ajá. Ami nunca. Ah, wara. Si, mi ke sa ku si, bon, si bo ta experiencia Ah, un. na Colombia. Y Si? bayendo Corsao tambe un biaha. Si. Un private plane, mi ke Varios. un jet ne ku tambe. Si. Wow, man. Fly bo den un mei ora ne bo ta bota. Bo ta un caminda Ah, caba. dat, het tuma mesun tempo, pero ta gewoon super exclusive, no? De Absolutely. private airport. Het, You have drinks ja. there and everything. Ah, no ta asina glamorous tampoco, pero Ok. het, esa pasa así. Wow, man. Het gewoon un flight den otro avion. Avion Teo, ah, chiquito. un otro pregunta pa bo, no? Sobre, bo pensa, den bo ta tur di DJ, bo bai heen en weer, bo bai toki na nan, kiko ta un evento ku a bisa mane, oh, I wish I was DJ there, man. Kiko mane, bo ta, no regret, pero mane, bo bisa mane, si nan e mami, I was ready to go. Un fiesta na Bed, na Miami. Un di mi favorite DJs nan tabata tocando einan. Con yama e DJ? Anto, si, tabata, no Nick Warren, e tabata, mi ta acorda, Lee Burridge. Lee Burridge tabata toca. Anto, tur hende ta purba di drenta e lugar, pero e lugar ta chikito. Anto, ami ta mane, shit. Anto toca full mi style. Dus Mi ta Locual cu bo gusta. Locual mi gusta, anto mi tabatin hopi di muziek cu e tata tocando, mi tabatin tambe, dus mi ta, I wish. Anto nos a purba di drenta pasobra e tempo ei guest list ta tur cos. Dus si bo no ta riba guest list, lubida pasobra lugar ta yen. Unico manera cu bo por drenta ta patras. Anto patras tin doshen hende ta purba di drenta. Drenta tambe. Anto portal nan por laga binti hende mas drenta. Anto that's it capacity, si no fire department ta bin, anto sera lugar. Na Merca ta otro cosa, fire de, na Merca ta polis ta para na porta. Fire department ta conta e hende, E na hendenan Merca ku ta ta conta drenta. bo cuanto hende ke clip, Dus- nan ta wak, ah ya, bo bo hinga mas hende, si. Na na e back door pa parti patras nos tabata ya nos ka nos konosé esun ku a organisá e fiesta. Anto tabatin un grupo basta grandi di celebrities ta purba di drenta, un di nan tabata P. Diddy, purbando di drenta e lugar. Anto nos a sali su dilanti, drenta e lugar, despues el a drenta tambe. Anto e tempo ey mi tabata, el a saca un hit masha grandi mes, Let's Get Up, Let's Get Ill, tempo ey. E tempo ey. Anto, ja, wish I was playing there, pasobra e tabata full den e koe tambe, no? E ta, el a bai full, e tempo el a saca e, Sí. let's get on, el a bai den house, e na sample of el a, na sample den house of na, el a bai den house e tempo, E tabata let's un sample di Busta Rhymes. Aha. Anto el a pone Kelis canta riba dje. Anto el a bira un hit grandi di cu Deep Dish a produce. Wow. Wow. Ja. Wow. That's crazy. Anto esey ta un fiesta cu I wish I played at. Wow. Gewoon full mi cos e sound system tabata increibel tambe. Teo, ken ta bo awoki, awoki, no mester di di awe. Ken ta bo top 3 best DJ nan? Afo, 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 afo. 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 Ami sa mi ke sa mi sa un. Ta kere Sander Kleiderman, Sander ta kere Kleiderman ta Ah, kere. un tempo si, sigur. Un tempo of ainda bo ta bisa, No, of mi el a tin- caba of Mi tin hopi tempo sin scucha toca. Segun mi la stop di toca hasta. Si? Awoki ken ta bo top di top 3 DJ nan? Wow. Afo. Difícil. Mi no sa. Echt no sa. Pasobra mi ta bai menciona par di nomber, anto aki dies minuut mi ta Bo ta bin bij, sí, maar sí. ok, shit, como, como mi por a lubida. Pero bo ta bisa ku toch tin un DJ ku ta tin DJ awor ku bo ta bisa no ta toka loke bo ta bisa so no ta toka mene eh a mi ta gustele pasobra e ta toka toch mi style ainda. Tin cierto producers ku un di nan ta China Chameleon ku ta echt my style. E ta e ta deep house ku hopi funk en hip hop influences. Pero no ta e typical funky house, e ta gritty, e ta sushi, e ta manera un Wu-Tang Clan di, di house music. E ta I love Sí. that. I love. Como we say, I love it. I love it. So e ta algo, e ta, e ta un mixture, pero e ta Sí, e ta dirty, gritty, wanneer, pero super bon produced, anto bo ta scucha, e ta soulful, pero tambe ta super danceable, pero gewoon increíbel. Y bo ta bisa toch cu nan por bini Aruba toca un fiesta, bo ta bisa no, e Aruba no ta cla ainda. No, Aruba no ta cla. Aruba no ta cla. Aruba no ta cla pa Aruba hopi cos, nunca ta man. bay. Pero wa, tin, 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 cuando bisa tin un grupo, no? Ke men bon por judge un hende, no? Mi ke men, mi ke men, ah, bo ta wak mi tambe ta toca reggaeton, bo ta, pero I like my soulful, no? Ay, bueno, ami te, mi te gusta country, I mean, I like my soulful, mi, mi te gusta mi soulful, mi te gusta mi jack, mi te gusta mi, mi te gusta tiki techno tambe, mi ke men, do, no hopi mane soulful ku house music mes. Ja. Pero, mi te ke, bo ta kere tin un crowd ta bo ta bisa ku, no ta hopi, bo ta, bo ta bisa, ya, po bo tanto placa to tin solamente shen hende ku gust'é, ora bo ta bisa, ya. No, zou tin, si tabatin un market p'e, lo tabatin fiesta di Deep House. Dus no tin market p'e. Den Den mi awe no tin opinion. market pa Deep House. Den, den mi opinion. Ta por ta eventonan chikito, por, por ta binti, sinkuenta, shen hende. I bo ta pensa esei, bo ta pensa ku esei ta, bo ta pensa ku esei ta bin dor di radio of un radio mester hasié? No, segun mi, den mi, segun mi niun hende ta skucha radio mas. Dus nan ta skucha radio, pero radio no tin hopi influence. Hende ta skucha muziek ku nan kier riba Riba whatever, Spotify ha. of Ke men ora no tin, Bi. no tin, no Sí. tin un influence, ke men si bo, abo ta la, un hende ta lanta, bo ta kere un hende ta lanta skucha loke nan ke skucha riba YouTube, whatever. Correcto, correcto. Wow. Sí, nan, nan mester pakiko skucha, warda pa un kantika ku por ta no ta ni pasa nunca. Te bo top 3 top 3 DJs na Aruba, den bo opinion. Um, No mester ami, no, no bisa, no, ami no worry. Aba bisa, abo si tin. Di history? Of? History, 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 yeah, history, history. Di bo, bo Jason. Sí. Jason Cruz, Sharon Jason Cruz. Sí. Um, e ta the cleanest mixer ever. Gewoon super clean. En no ta, no ta haci mistakes. No tin Gewoon- falla den Jason. No. Si ta haci mistakes, paso algo ta malo cu equipo. Ok. Si, si. Ai, ai, Fair te queremos. Si. Ok. Ken mas? Tin asina hopi DJ cu ami ta haya bon. Ta, aunke nan no ta ni toca mi style di muziek. Fuck. Di antes si semper mi tabatin hopi respect pa Kenny. Kenny O'Mix. Ok. Pa muziek of pa muziek of Pa su technical skills. Oh, ok. Si, si, si. Shout out pa Kenny. Pa su muziek, bon, mi conoce Kenny di freestyle mas tanto. Anto house music un tiki. Pero, no, su technical skills te. Si? Si. Alright, ok. No, mi conoce Kenny hopi aña tambe. Sin tocando, mi conoce Kenny hopi aña tocando. Ah, no. No menciona dos. Si. Ah, mi mester pensa bon. Tin cierto DJs nan awendia cu mi ta gusta toca. Oscar Boy ta un di nan. Si? Mi gusta con Shout out Oscar Oscar Boy. Boy, man. Oscar Boy ta un bon DJ. Am te kere cu Oscar Boy ta hayando, e no ta hayando su flowers now. Bo ta kere cu Oscar Boy ta hayando su flowers now? No, tampoco. No, but he No, must haya no. mas. He deserve it. E tin He's good, good, e tin, man. e tin good taste of music. Man, Si, this si, guy's E tin good taste, e Yo, tin everything. Oscar Boy, shout out Oscar Si. Boy, man. Si, e tin good taste of Si. music. Gilson tambe ta un bon DJ. Gilson, Si, Gilson, si. Si. Bo ta piano di, bo ta piano di skills of bo ta piano di good taste of music? Ami ta, ami ta. Di music. Ok, Di ah. Gilson y Oscar, music, Si, musical si. taste. Ami ta, mi ta gusta cu di musical taste. Si bo tin Si. musical taste, pesey, pesey mi tin bon number 3. So, si bo no tin musical taste, y mi sa bo musical taste di hip hop tambe ta bon. Si. Mi sa bo musical taste di R&B ta bon. Maske bo no ta toca nan, pero bo sa kico. Ah, leo leo mi ta. Hey, leo, Pero porque manda mi un mix di mi inbox, Si. Facebook. Ah, holo, pero Di esey ta pandemia, ta, mix, ah. Of segun mi pandemia. esey ta un strip club after hours mix. Sea, ma manda Si. mi saboteo, you have to put this thing. Mi ta Oh, corda, mi ta corda un That's biaha, crazy. mi ta corda un biaha home di come e ke graba un cassette, cassette, no? Di R&B, el a bin mi cas, anto mi ta tin e koffie af e e dena ne di botoni, anto ami no ta tra, mi mi ta haya fia pero mi no por, mi no, I can't, mi ta ke turntable, mi tin ne. Anto e home ke bin graba un cassette dos banda di R&B. Mi no tin cassette mas, mi ta kere. Damn. Got that one Fucking lost. bon, man. Fucking bon. Anto, e tempo no ta, no, el a coy nan ferron foi CD for di soundtrack. Nada di cuenta como tem di, ah, pero R&B nan, e te ami ta com R&B como atende ami que toque, e te ami ta toque ainda. Os qualquer fiesta de R&B, mi tico tocar R&B, ta toque ainda. E tremendo, man. E dia, man, what? E ami que ta Anto com muito ela para um I can't. So mi ta kere dor ku mi ta riba turntable, mi mester move. Si. Mi no por, I can't para pi un boton, anto bati kere ki I can't. I don't, mi, I don't feel it. Pero manera ku e R&B ta asina fucking bon. E amo ke bin ku tur su CD nan di R&B ku el a pick nan for di un portati un CD ku e riba tin un di R&B, bon. E dos e no ta zona na radio. E ta gewoon Was good. Ah, maar mensen tin un ear pa Si. cierto muziek, no? Dus, Theo, nos tin algo pa di Happy Stop. Si, claro. Wow. Yes, sir. Happy Yes, Stop, sir. no ta laga bay stoma bashi. Teki, no? Happy Stop, saco bo ta bin anochi. Yeah, yeah. Happy Stop aki men. Yes. Nos make sure cu Theo dal un monches. No lubida Nice. dal dos. No lubida dal dos. Ora we have Theo, mi kier duna bo danki anochi. Si. Thank you, guys. Podcast. Mi ta bo ta super super legend pa mi. Ang bo no bo bata bo ta pensa, oh, yo no. Tabay tin Ti un ang pa mi bo ta un legend. Thanks. Y mi ta aprecia bo, y mi ta look up to you. Anto mi ta spera cu hopi cos bay bon Bo ta pa bo. tocando awaki, bo ta tocando awaki un camino pa hende asina cu na, bo ta tocando un camino awaki tur, bo ta yaba tur dia na nan, tal tal simay Ah, na. mi tin dos, tres residencies ainda. Na una ta, bisa no, bisa no, bisa no. Renaissance Tour djaweps, Tour Aha. djasabra. Craft. Craft Tour djabièrnè, Craft Tour djadomingo ainda. Nice. Ok. Aplauso pa. Bo ta bay sika David ainda, bo ta bay sika Leu a leu mi sa bay nan, si. Pero mi tin basta tempo Y pe fans nan cu ta weta nos ook di I Love Fusca cu kier un fiesta back. E ta posibel of awor cu si? No na gran escala, manera antes. No, e pandemic. Gewoon, E ta den bullpen pensando si of? Semper. Pero no ta realistico ook dan. Ok. Sabi dat Mr. T, DJ Theo, Theo Sanders, the legend. Yep. Sabi dat DJ Big Rick, I'm the Edgy Sauce. Dank je voor je podcast. Een applaus voor DJ Theo, a.k.a. Mr. Thank T. you. Thank you for watching. Corda cu like, subscribe, share nos cona. Y bo mensa nos te pa e next podcast. Nos ta bay oki bek? Nos ta bay otro bon.